Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirubi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokurarya asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukurarya bukwenyurya ogukwa gose okubunchurya bono nabokonyoribaga lyabene liyokurarya asegete senike asoliguri lyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaitu yobunchurya 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegema inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitaba kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabokorigerebwa na kiro muntu.
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi ebagoteba ng'ogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwasegete seni kiago sigete Ensoko TV bonigo yaikirenga kingo koreta ng'anya sae nigo ndakoretera omorobiri korkunga amegerio yebebelia omorobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasae abwastra ko batukwegera lingana asobwagare nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasae ntokoletere umurubiri lesson seseni Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwegekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Ensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakomerana na komotogia omonene wetera amatera amansu ebibungo naboigo amarandia imegataseni Ensoko TV tochikomerana naye keraritwo rya Jumapili jakera chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyari komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegataseni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie Ensoko bakiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango Diana Ndemo togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira dese serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko omwancho mulire bwa Ensoko TV igetaseni Ensoko TV nibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi mwancho murigaria bwa Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akenerure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago Ensoko TV kochiko komanya onsi eyamase yamo ali ayenekiwe ali arobere ko chiakonekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongere na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi
korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria senate omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe to koletera amangana maji abunane to wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso womugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye ni Soko TV. Oboroso womugusi. Mwanjito muriria wegeta sengia Soko TV mambi ya bono no gusaba kwane no kwegena kwa bokiribia wachakire kuyarigania asemeru byago yeritko togoteba ngari tkuya rero neti chikatato togoteba boigo neritkoriri kurukwa nga WCW ritkoriri ya baswati Women Crash Wednesday chingakoteba abasubati bonsi pyo Mwanjito muriria chingakitwari ko bacengera ekene ningoli yarengeri tkuya abasubati ngarebi gombe ambye sogati na kubacengera abaswati ekigara n'abantu abaya mono abamama baito igonye ngwacengerete mama minori tkulia rero ngukunyuria nga mutumira gasukari yako mwakire simi motebingano mwanjite nabo igomo koka semero biremya bagokora as each family nabiga soko ene kyabona kubalira barabana babo igonye mambi yabona nyikoro muswati boka tunyare togwetuma twatebetenge round ye goikatonyera nikira ritko lya Jumatano kero likiringa boka chaka wetumanye kuri muswati kuri Mwanjito muriria nekiga kine nani ngukwarigania somoro bire Soko bwakire aigani gotukunyara tugusanga nae ryogiria gori abari kwigukana ekerengera kyabo boigo kyaba kegotegererwa igonga kero ngukwarigania somoro bire Soko bwakire nani nincho tunyare tugusanga totebanie tosemanie nabigo bnenchira yamo yokorento mugusiango Mwanjito muriria tasengeito nigorigo kego kwalibaga aibuno muriria kwanyara kugusanga naito ayemasayemo onyore mambi yabono asomtanda ito Facebook noto live nen Soko TV asomtanda YouTube noto live nen Soko TV igongana bukobeke kerengero kyago gago sorwa karwago so jumbe yago emambi yabono tunyare tugusanga tunyare tugotebane nasigeta sengi tugen Soko TV
ndara boigo igati abali batwatiri korwa sumtanda ito Facebook torenga na kibabo kire mambia bono na boigo nga kibago kwana uchase egeta sengito Gen Soko TV gonga manchito mulgirie mambia bono ndo sia sore na bokobeke kerenkiri kya gusurwa korwa gasena mbe yitu studio etunyare tugusanga emambia ya bono boigo tunyare togotebanya nga kikwa bokire abaswati bonse na mogo nkwani gaiga munyore nga WCW neike ne itiarenge mama kiruto tebanga good morning Diana de Innocent korwa mabiri abwa kirebya na ndi mi omorobiro bakomo eryo komo korwa ekebicholi keva sono songa teba good morning korwa la net na kuro watching live but remember manya teba Innocent na Diana wakire hoyo momanyi na sporo ikoro nyanchorori nyasayo twanche ire twarale ritkolinde ko tebanga kubokia eno kumochere mosori bwegesu jeria kerbonya mori Mogadishu onyoni abego gatia bande ndo chikega bana basketball so eno kumakoli na mashabiki yonsi PN Soko TV aotebanga kero muntu asoso murubiri Soko bwakire Fred Morgan era oteba WCW korwa nyakenyo misia secondary school Misri call moga muturi no mongino ero tumora abego Joseph Mambia korwa agotebanga kurwa yaya center nyaramba omwane nduke aka Jaipo imokogotio mama bitutu no alime yomorobiro mpaka omoero rengo weekly about good morning wakirebia kurwabu abana ba minto bokiete se rengo weekly fara wego ena kumochere na maine kigimanigo gusaba oyo abwate oyo wato moibolie enenkia ena kiango balenda muri kigima komenta mona seba kurara nigo bakurara sagya igonganye kubwato moibolie manchito muri mambia bono ena kumochere nando kwenyulinga enekyo moiboli ogonkomole ndore bya na ndorara sagia Linet chero na oteba bwakire bya kurwekere nyonyamira no alimi yomorobiro boigondo chibosire kurwasti semo chanyantaro nera oteba no alimi yomorobiro mbakomo eryo Rollins ndemo kurwasti semo chiria chamaseno atebanga nkwani abarali bons PN Soko TV na boigongo nyiri abasubati aronga WCW neritskuri abo na boigongo neritsko nande riyo gwetoma twatebetenga Rollins anonse story gwekatonyare togwetoma mobasi mondo moswati omonera otebanyamira county bonyunyu ekerbogie tai na my sister Beatrice Rutei Thomas Rutei Amos Isoe Nyairo Sivia kwamboka Ben Rutei Bivon Rutei na boigo atibanga bwakire bya Diana bekiro ko kwegana ntina otebringa bokiete sekuru gaiga seta singeito Gen Soko TV na boigo Fred Moga WCW Patromeo Momanyi na familia yago Patromeo atebanga mochere Enoch tuko pamoja hadi tamati kisi hani ateba mwana enyanya kurwa matembe ya Kigogi Nyamiobo village and Soko neye mwana butambe asante sana Veronica Martino Ochaire kurwa tabaka Soko neyemo video Veronica Martino Ochaire tochairi unakumetera utawashika mo Soko nyasayo nganche na rodi tkolinde kurwa isebani ya boda kukaniria staff toka na barubigasi na bota Customs Kenya na Customs Tanzania na banafunzi bons p ya emambiengia ande abanafunzi ba Boda Hira Academy emambiengia babe komo kia sama somo na liboguma borabo bya asama tukabosyo ekinege nteno kumochere atana kweba otamba gotebanga ekero toko irabane skuru nigo tokorosia amagima bonye koro muiboli nane na koiro ko bakasiga singia mogokora mogaka kera gitagoteba kurwa matongo bokera Nyamira count watching live no ali miyomorobiro bana basketball sao tebanga WCW korwa doha Katari go Gen Soko neye moyo kadiana na Innocent Onyango pamoja mosorbe sunala tabakira Dennis yake mosorbe su korana Kuru City Salams Club go ikagachiba sobo watching live out banga Ensoko Bwakire nanta otebinga Bwakire buya nabega otebadiana na Innocent Bwakire enakumakori korwa Musaraba Town were represented Misri call Fred Morgan era oteba WCW korwa Nyakenyo Misri call no mongnoe Ruth Mura Zeria Kirbaga tebanga Women Crash Wednesday kura ngombo manamba Byron Kingdom wikaka nyimbo mwakiage village na baiboli bae Ongeli na Mariana abana babo Masidiga na Magdotak no mogako Ben autebana abana ba muabo bonspi patuale ritsko rigia mobasi monda omoswati omonene nera otebanyamira county bonyunyu ekerbogie tai
no musfati bo Beatrice Utei no balime yomorobiri gongo machito mulgeria negati abali bagendete gusangana itwe mambi yabono asomtanda ito Facebook na otega no to live asensemo ya WhatsApp nero na bokobeka ekirwa karwago usekerengero kiago ase namba yetu studio 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomwere namba yetu nero kubeka ujumbe yago weka sensemeria WhatsApp onye kubwate ujumbe goto cha seta singetu Soko TV kwa beke simu yago iga tokotibanga landscape in 30 seconds watu ekirengero kiago machito mulgiria batainga ninkyo taito kusangana itu mambi yabono angemona chinga kitoko kwanera Women Crush Wednesday na bakunyara koko sangana itu kwa bekoru akaruago irinde twanyara togoska amo nara na boigo bali babu atrikura sina maitu ye studio hata babu akire oyospora na momanyi kuronya nchorori tuko pamoja hadi tamati Naftali Kibagendi koru alioma hata ba Diana buakire neriboli antebiri na nchira moteringa buakire bya hata monene ya sai abakwe batambe ensoko buakire Zakaria Moma koru akikuyu atebana bokire asomonene asante sana Zakari abega ateben soko buakire keranden seke omusorbegesu good morning to you Australian Napia atebanga buakira wo en Soko TV na otebringa nande ebokiete se wego manchito murgena otebita WhatsApp nero na bokubeka orwakaruago ndoche hello I am Esther and I'm asking if there's work from abroad okay Oche toreko kwana na bali baito manchito mulgiri advertiri itoko ragari toko beka igato nyare toko sanga good morning Krandenis na koro diga WCW nsoko na yemodiana aote banga ba igaba soe imeyomoro bire ko chinsemo chanya masibi Daddy Lawrence ke konge mam Josephine ke konge Joshua Trimba Keverson Kirwanda Best Ramoki Sheira Kemto Salomo Nyoni Rogers Nyarike Ansora Gori amona mashabiki pia Soko TV aote banga ensoko neyemo yoka asante sana boigondo chega iga Peterson Kibuogo kurwa etono bumwaga mokomo gwika omwerio asante sana bwakiro yonspora na momanyoe kuranya nchoro tuko pamoja mpaka omwerio asante sana wanjito muligiria nigatia bali bagenda tukobeka uruwaka rwaba gusujumbe yabo asenambe yetu studio gonga naye turanyurira bukunyara ko gusanga na itwiri tunyare to gusuka mutu asomurubirito ensoko bwakire tate bange mambi yabono manchito mulgeria na mange tubwate nande tunyare tugusanga na mambi yabono itonyara tugusukamo boigo tonyara togotebania butambe nyorange getasengi tugen Soko TV murubiri tubwen Soko bwakire aiga tukurago kwanya toika sense media ya mayato kumanyinga ninki kegendete kwenekiwa inkigo abara iwe itogikira boni gabagendete kwenekiwa gusino ina semyorobito nikigendete kwenekiwa igonga kero kwa igurengana ngali asekinyoro twakire simine na mbeye itu studio wakwana nabarali baitokurwa chisemo au manchito mulgere bakagagu ilbanyara kubwatoka obokonyi usibanyara tukutumanyanga nikigenderete boigo asebinyorobito tote babutambe einega siito twensi tuamanyania twabe boigo twasemanya tukasensa moye gaseti togotebinga echolere gaseti eriwanchito mwanchito mulgeria erio nyarerende gokwemanyanga nikigendete kwenekiwa lakini utare echolera usutara otara gaseti eriwanchite kora kumanyi gutore botamba gaseti cheito nabego twasoma ujumbe yago sekerengero kyaga segeta sengeto ya Soko TV etonyara togoska mutwe ndochikera Dennis atebe Soko bwakire en Soko neyemo nabega agoteba kurana kulu Salams Club no aremba komorio elimwacha alivyo agoteba good morning to you Jonathan Matuko ateba Bwana Yesu asifiwe sana omokolera Jonathan kurwanya manengo keumbu basi ndani hadi mwisho kabisa asante sana aoteba ngabo mubasi nera no alime yomorobiro mbako moero Linet Chirono bwakire byakurwekera Nyamira no alime yomorobiro begondo che Joseph Mambi koruya ya sente nyarambo mwana induki eke jipo imokoti nera aoteba mama bitutu no alime yomorobiro no machito mulgeria tokwira nani gocho bosomera lingana lira buli tukulia lero tukotebanga ni lingana butambe liko nyara ligo tosegeta twanyara tugochakali tukobya igonga anosia sore mambi yabana ngo gotebinga boka changa gwetoma nandikara mwakiro munguru ngambi ya mono kwara liri tukolinde omiroberi lyo begete nero ranyare ka goikiranira boga tokotebanga tokwa moyo asiri tukelia lero nyekoro mosfati Women Crush Wednesday yogotebina ndinga boka tunyare togwetoma mwanchi tumurigiria tunyare tuwikerania eganga itasa magmaitonta itutura endomo tumukaseta ikeyemo
toirane turakumanyiria agendete kwenekiwa kura chinsemo au ase kaunti chitu boigo wika ase binyoro. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine asama kiaya mbireo Seino mbireo Asama tuko amaega Obogima bwakirari tuko bwomugusi Nigo bware gusirwa n'oburimi Rikomera, riburga, risamura Byonsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo Ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko pamoja. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetromborobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabangi nabanyika eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga buna lero eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi.
nigo tuguswa sensemo ya maya turakumanya gati hari agendete kwenekiwa kura chensemo au kuri butambe nigo tugotibya ngi county ya Kisii ni county ya Nyamira kira tugukwanira rogongora gusino turakumanya ninki wikiraboniga kigendete kwenekiwa twikase binyoro wika chiabisi kuri tuguchaka bene kura se county ya Nyamira niga Teresa be county iyo bakoretwo kurubikana kwa marembe ime mucyo Nyamira asenchira yemo yo gucengire wiki yabo bagukwanekerekyo niga Teresa babeire bagokorega sienkongu na babete bagoteba kolende nigo chira babeire bakorierwa naboigo obobweni ababeire bakubwatukwa nigo batarakera kwegwa batarakera kwegwa manchito mugiria engere yabo naboigo chinga kibari korago no muwasiri wabachano Nyamira Donald Mogoi nigatebete Bunai County negendete gusira magani yabo iribanyare bako ikiraniwa ya Marieta ngoro kukara ni ateka tenderete na sese Nyamira County asiti tukolia rero ntono mogoko mone mna na sese Nyamira County asinjo na intuto abere na abande b'iki county tinde gucengera ritukeriga yarengeria na sese week ya chakirange wiki emo yaerire nayo na debukaro kore climax Nairobi lakini ntuna Nyamira tokarari bakanda bakosherekea Nairobi ntuna Nyamira tosherekerega iga wakera byamono mugavano ito umusinyari baso gutwanjira ntitosherekeye buna na sese county ye nene lichinas incorporatory celebration every year lero tunatuachira nyonya tubwate challenges we know tubwate challenge chinyinga se county ito buna chinas ikitoko demand kurwa se county government lakini aserero ikerengeka nene kialenge nkelinga noko celebrate aende toko akirambu ya mone se county ya Nyamira asoko okuerwa to support ritukeli we appreciate so much. Samarita Dr. Donald Mogoi waziri ya afya se county ito ya Nyamira lero toko celebrate nurses week nurses day na bari bamanyete so bakuriya se system ya health nurses na butambe bako babanye nabako bera no mu roire astinga kitambe actually 24 hours kero mu roire ali nyagitari enas nero na egasiri bakora mu ndo play undo ranya kwa egasiri very important negasoro boka birwite mutaka waka ni nasto kunyaro kumwaka na kizi tilicha ikions pia ikiagera okweru ko bakwerwa na ko bakogera abantu abangi bakugwena onye bari batari kugwena korende kuri bakore n'iki nasese nyagitari agiye kogera ba bera samatuko ari amangi tsari bakomenya sese kunuko batebi ngambu yamo nasega siri bakora na namba ibere ko kuri recognizinga tumune county tumanye tenga tukwasi kinasi tumanye tuna abalasi abanga bari nyagitari kito na bagerete system itegende tekorani na bagerete no nyagitari ya Nyamira nyagitari ndio onse tukwati skogali ko kwenye nyagitari tatuwate abanga mu celebrate together na barabo nande namba ibere ngatoko celebrate together na barabo wika to akikishenga konyari ko to kuona na barabo asime bange tubwate system ya afya na kulingana pia nimepange elimu gaba na bwate nga kutumutu kitogo chikokora kuhakikisha nga egasi y'abanasi nebe egasi y'engororo nande egasi ya support. Mwanjito murigiria tuguswa mutwe nigo mubiro Joshua Makori hotene ni gutweri tkurigoro kwenigwa gwika chinsa 10 cia mogoroba mega yo mugavano Nyamira amusinyeribo kure iranga nacie kubakaniro mubiro ruswe asenkeni Nyamira busa asekorende tukomanyigwa ningari chorire ntibirengera lyo byo gwakana mega yo maseneto Kongo mugeni goteba nachikwakana ebirie yo ya nyagitari ase ataikiranetie nigo mubungo West Mugrango Steven Mogaka anyatika gwesokia na kwenekia bunangwa kanale birie yo iri mubiro yo nyari kokuruswa asenkendo manchito murigiria no roboturo betero kwarigana no musakeito tetranyora sinchra yo wikirano Samaria tangoro kwa Alfred Mokongu Nyambati Ngorwe sub location ya Bumanyanya
location ya West Mugirango location Monga Village. Asali tukuri yale twarenge omoroberi boko ene minto Joshua Migiro. Oyo tu abete promised strong rino mugabana no wakanire piri ya 30,000. Akare tu abanga tu enda Nyamira mocho Nyamira since morning our people were abantu baite be ariganitina omwana yeto ko mokisaina saa 3 tunyare ko motindeka. Twagenda baka Nyamira tole ne Kigali anga ikomia abantu batakonya well wishes. Akare tu ikororo twatebuguna pesa mo gavana takaneti genda muri gichwesa no mochio twarenge kogenda abanyene basabete bakonywe gekogero mwakanyene tari kwenyara abana ne chintakana igo abantu abayekere besoeti na gavana agatebana nero monyene county eye tigaburi omusigo oyo twa surprise akare twaganyako totena no kongori gwaka na kongo tari gwaka na biri ya nyagetari okongo ni gatebete ere tiga agache nyumba akaruna bintu binde negari yokoleto mobere onekero mochumba ateba tukire bintu byakorerwa mochumba agateba tigara ageria abantu on the process bone kare kere twasoka gotebyo mochumba ani mochumba abantu ba minto mbale ngoro banda ba moteno mochumba lichuma abantu ba bachagete we want to thank the MP of West Chuma lichumbe Steve Mowaka mbuyamo na sogo turusyo bosoko bogaba na toleteri Nyamira watu akane biri ya 25,000 plus kaya sawa sana otherwise etuaro bosoku omugaba nakwanga gwaka na 30,000 echi apromisire abantu bakatangatsira kuruji media na nero akanire kurumambi twachitega sambi tukanyita omwana nyanga waretwe tukikwa cyaserire byatu akwanire asamarita rigongoro kwa rosti bo mugambi mbiye munasenje twaganyire twatere kwonyira omwana yantu asabira nyasago sene sama yo gwakorire atware ngaye no mugambi andi no isaine eri twatere chikwaya biyo muroberi obere biyo mwana baka twagokira asari gwakora ari Nyamira akora abantu bo akora ngweka yasago sene na komentro mugambe bamere bamorora nani tenkwari ngandiri ngondi bweshu ukuri ri umuntu gacandite mukonye akorete kare moyo umuntu gacandike gakonye akorete kare moyo umwana itobatyande nyumba tabu adikende ise tabu adikende abana bamo basire baherire n'abantu bali bagote bamama tokokonya no bali butambe onari ukwana ngasa abantu bato bwanjani tigabakonye umuntu karuche konye umuntu mino karo ekiamo sikonge gosinaro ngambo bakora gosenkwa no murai tabwenti akane ngenki miti bachire taiga gosaba abantu bamakasite bachire taiga oreto umuntu ndo mungao tatigere ekere tokoreta abantu batokonye undi bwesi gakora igakokonya ondo wakonya mabati nabone ngo sabaturi umwana uya agachire nyombere tari bono bya eri uri gucha kurumaga nabakokonya nere tuyukani muntu undi bwesi membono iga nabakokonya asamalie tanje ngoro Samson Mayaka nje mu manager wa constituency inde ya West Mugirango iga ronde bondeka ayo mito Joshua asirete Joshua Makuri asirete no ikire gaiga ngona nyole kurase mwishimu wito Steve Mowaka bona mambia nga abantu baminto bakurwa monga ngo bale stranded gari mojali asenge njonga ebill abantu bale berwete bale kurwe bill lakini badala abakonya ngo namnyoka bucho nasangi ngo maena na abanyene bantebya nga umugabana Nyamira county na promise dinango kia renge e bill no yo minto senator nere mambi na igwete kurwere dinara na tabetenga na create bill bono surprisingly go mheshimiwa nyoranga biri iko nyora tera ba clear abantu baito bamonga keroba kwana no mheshimiwa na mnyoka lende gocha na nyore bill na bere ya 30,000 Mbabo ate chiribwisano mheshimiwa nakiria ebiri ya 25,000 na ndo ntoma gocha gaiga na ruero ngoli yae shilingi chiribwisato na inde ontoma nendagera na letra abana bagocha kunokolia batigara no mugaga Nabigo manchito murigeria mayandani gabwatete inse yensemo ya chieko kasarani megayo maswati yo moyo konyoro mokori meremo gotaka gusiro bugima bwae abanyanyimbo nigo baikiranta sensemo na kwiro mobera senkendu ya city mochari chinga kibotwe wachaki wasege kole kolende nigotokumanyigwa onde tayo begetubiyara guri tkurigoro mokori meremo onde tayo begetubiyara asibono obutki bwachaki weri bamanyengi kikerete ogokwa kwae
Nabaigo muvata bwe parish ya Kibirigo James Obaigwa nigabwatukire gukure twindi go cia sabasai abo bachakire konywa amarwa asekeria atebire nigo agusaria ebisako nabaigo tari gwanchira abasaya barosie ebisako byabo okwana ase our Lady of Lord Mercy our Lady of Mercy bara fato baigwa nigasabira abaiboli banyare bagukwana nabasaya nabaiga abana babo baigo banyare bakobotebya abo bibogutumia amariogo yogotindia Kana ndisto ekire binyore binge na monasi gusiye ito egento naro rire kia bunire je family mono ebinyugwa amarwa chinyasore abana bakeke goriegeke ntoko gekonya abaminto tabwaterani ikiagere kana kesa kukyange abana bake basoira se oboke babo wetra so kunywa amarwa kunywa sorego bona kirata bwatie bese singinyo naganiti wika agotema rore gusina nyore kindi kurusore ekera bono kirata bwatie bese natetanyi nakibona ko wika ubibi bosoe oboke babo bakonyora bwirire bwemugitie pagi na bera akobori simi yao na bora nyore tiya se kwa yebege abo chinga chiyabunyirwe igama kunwa manga sevu na itre igandoche ekegoriegeke na tarikero kiyoka kunona sabo ibori amarwa asaliri chiamate no bonywe bwe ibinde bigotindia ibinyu bigotindia byose byabune chiamate chito baterane na bali bo wancho kuya tosire egesaku gito wetrase okokana na gosira na abagure bagororoke babiri abaibori ba minto ninwe wetrase nyasaye ninwa abareria abanene nyasaye no moreri oko umwana nayo moreri okorenda umwana ndo umukini buya acha watoka abagusimba tebetena umwana nerora kurusi bitoti amaiso oise kurenda umwana buya nabagukorenda buya nanekaro kwagotire ko mucha kubura umwana naye ona bagukorera nani nyagitari yakoire nani ndagera akoe ekaro kwagotire otaramurenda buya tagocha gukora kino cyo konyorana naye boigo kiri utamukorera cyagocha kugokora Manjito murigiria tugusika mutwe yokoriye kirogo kyobora ibense Dr. Fred Matiang'i nigesokiri na kwerere miroberio yogotinyo bokoreri serikali karachorwe buno murai ogatano nomo wense kinga kyari gusanga na gukwana essential yabene nigenegetie koba omwigenia asobokoreri bwayo wachito murigiria turanyore nkwana ya Fred Matiang'i. The best strategy ya kupigana na ufisadi first of all is exemplary leadership. Wale wa kuongoza waongoze kwa ukweli, waongoze in a manner that is trustworthy. That is why mimi naweza kukuambia hivi Omari, na nachukua hii clip leo uweke kwa record uje kuniuliza nikiingia kwa hiyo ofisi. I will not do business with government. Mimi nikiwa rais siwezi kufanya biashara na serikali, na sitaki kufanya biashara na serikali, na sitaruhusu watoto wangu kufanya biashara na serikali, because you lose the moral authority to manage people. Mimi siwezi, you must do one job. You are either regulator, policy maker or businessman. Sasa umkikaa na private sector kwa mkutano, you are their competitor. Unataka tenda na wewe ndio mtu uko kwa serikali. How do you manage the place? And I will not be involved in conflict of interest, because it will take away the moral authority I need and the firmness I need to rein in cartels. You know, mpango wa kwanza ni kuongoza serikali ya kuaminika, kukomesha wizi. Namba moja. Namba mbili ni kukomesha utumishi mbaya wa pesa za serikali. Wastage, ile wastage ya hii imefika ya ajabu. Wakati tulitoka serikali 2022, tulikuwa kwa serikali, I've given this example before, our budget for state house was 4.8 billion. Imekuwa mara 4, imeongezeka mara 4.
quadruple 17 billion. Kuna upasuaji unafanyika State House, ama kuna shule hapo unafanyika wastage, na pesa ya kuonga. Ukiangalia wakubwa wa serikali vile wanaenda, vile pesa ya serikali inatumika kuhonga na mambo kama hayo. Unajua, ukikomesha ufisadi, ukomesha utumishi mbaya wa pesa ya serikali, hizi wastage, upunguze hii serikali kubwa tuko nayo saa hii, tunatoa the government, the president almost has advisors on love and hate, he has advisors on everything, you know, so on. Ameajiri kila mtu, almost as I said, almost has advisors on love and marriage. Uko wote wako kwa serikali wanalipwa pesa za serikali. If you reduce all this wastage, first of all, utakuwa na pesa ya kutosha kuweka katika sekta za muhimu za Jamhuri ya Kenya, sekta ya elimu, sekta ya afya, na utakuwa na pesa ya kutosha kuanza kuingia katika area ya kusaidia sekta zinazo toa mazao zaidi kama kilimo. Utakuwa na pesa ya kutosha kwanza kuangazia mambo ya mbolea, vile mbolea inaletwa katika Kenya hii. Nabego manchito mulgeria chinga kigikaro gya Africa Forward Summit gya soeteli litkuria kabira gwigoro nigo bono abali bakwamiria serikali baesokire na goteba buna chinkwana gusokumirana kwa baraya mu muraibensi ya Kenya na bego muraibensi ya France. Emmanuel Macron nigo gotabwati obuyago cha saba Kenya sibatebire okumirana okuna wetera chinkwana muraibensi ya Kenya betega kubwatuka tikolio kuyaguchia asa magendero yense ya Kenya. Omurai bwense William Ruto oraire egeikaro kia African Forward Summit ekio giasoirerero ritkoria kabere giakorekana aso mucho Nairobi ekio kiabareta abarai aokurwa chinse emeronge 3 aseba kwaneire chinchira chinse cho chigo chikubwaterana egati yabarai abaikirana no moriki omonene bwobo mobwe chinse cha Africa Antonio Guterres na boigo omurai bwense ya France Emmanuel Macron aseba kwaneire emeroberi babegete erigokinia chinse cho. I want to praise the African leaders that have understood that it is absolutely essential also to do everything with the adequate policies and strategies to mobilize a much stronger share of national resources in order to be able to accelerate the development of the continent. And it is African leadership, alongside the small island states and other developing countries on the front lines, that has placed the climate emergency where it belongs, at the center of the global agenda. This is not a continent waiting for solutions, this is a continent producing them. Across our continent, enormous pools of domestic capital remain underutilized. Africa today holds more than $4 trillion in long-term domestic savings, including over $1 trillion in pensions and insurance assets, and more than $500 billion in central bank reserves. Kubwatekana negeikare kio giakorekana ase nyumba yemisangirikano aigaso mucho Nairobi KICC umuraiwe kiama gia DCP Rigathi Gachagua nigo esokire na komochia bokongu kubwaterana oku asatebire tikogo chiakoreta matunda ndonsi asebaigo amochirie serikali ya Ruto na goteba nigo ebwateraniri no bwoiti bwa mwanya bantu. Known to Antonio Guterres and Emmanuel Macron, we want to let them know whom they are dining with. Mr. William Ruto, a man who is the greatest disrespecter of the rule of law, the greatest human rights violator, a vicious man, a callous character, a con master and a practicing dictator on internship from African dictators like Samia Suluhu, Yoweri Museveni, and his contemporaries from other African countries, especially the ones dining at State House now for a talk show. This is a man who in June 2024 butchered Gen Zs in their numbers, abducted others. This is the man who is the real commander of RSF and the primary responsibility bearer of the war in Darfur, where thousands of women and children
are being butchered. Instead of boasting of hosting over 30 presidents in Nairobi, William Ruto must focus on solving domestic issues. 3 days ago, six Kenyans in Mandera were brutally butchered by Jubaland forces who continue to illegally occupy the Kenyan soil. 7 other Kenyans are fighting for their lives in hospital, and not a single word from William Ruto. As we speak, Mandera County remains insecure and a big threat to the peace in the Horn of Africa. Chinga kiechechyo ekiombege kwegerera obwene bwa mwanyabantu gya anti-imperialist movement kiarobekanire imeyo mucho Nairobi na kugikerea okubwaterana egatiense ya France amonense ya Kenya ase abaraikurwa ekiombe kyo batebire omurai bwense ya France Macron na baigo omurai bwense ya Kenya Ruto bonsi oburai bwabo nigo bogwitera amanyinga y'abananchi. We want to tell President Macron that just like President William Samoei Ruto here, both of your hands are full of blood of the innocent Kenyan people. We are hosting this protest after one theoretical conference that was organized by the World Anti-Imperialist Platform to give analysis to imperialism. And secondly, for the political mobilization that took place yesterday to call the French imperialism what they are, the murderers and the plunderers of the African people. We are going to do a comparison. If French is really interested in the development of Kenya, what has French done in Ivory Coast? Only murder of children, rape of women, and plunder. This is the legacy of French imperialism. Korpoteria en Soko TV kurwa ase omocho Nairobi eritariane Lenet Nyambane. Nabego manchito mulgeria hagwasiritko lya igoro abaigereria bobwene bwa manyabantu batano nigo babegetubyara ime mucho Nairobi na ya maiga yo gokoro kurobekana hirioko amereria hikaro kya Africa Forward Summit ekyo kyagendete kwene kiwago litukuri igoro kukona asensemo ya KICC Nairobi nonya nabo nigo batebetebuna chinkwani cyo muraibensi ya Kenya usoko bwatirana no muraibensi ya Kenya no muraibensi ya France tiko bwati ya bonde bonsi hocha saba Kenya na ucha sichinsicho. If French is interested of genuine partnership with the Nairobi, what has happened in Ouagadougou, what has happened in the Sahel region, we know for a fact that there is no development that has happened in West Africa. What have they done to the Sahel? What have they done to Cote d'Ivoire? What have they done to Gaddafi in Libya? That's the heritage of French imperialism, not in the 19th century, not even in the 20th century, that's all in the 21st century. That's what their face is like. Nabaigo hegati ya baibori croase skuru ya warose ya Moi me county ya Nakuru nigo bakore tokorwekana goli tukurigoro croase skuru yo goikachi ya bis ya TSC me county yo nakolengana na baibori nigo be murunganiria oko nganyigwa ku morokyo monene we skuru yo Karo Chebe asekeria buna nigo baguturubania obokoleri we skuru yo. Mwalimu wetu amepigwa transfer bila hata kuambiwa. Tunatoa mwalimu from slums, mwalimu ambaye hawezi kuhandle population ya 5000. Sasa tumekasirika na tunataka mwalimu mwenye ataweza kutask hii shule vile ilikuwa inaendelea, na sisi tuko na boarding hapa na watoto wetu wanateseka wakati mwalimu Karoa yuko hapa. This is not the right time to destabilize a school. At the time when the school is headed to national exams, wakati ndio sisi tunajaribu ku-install the morals of the children wengine. So I think the right thing is to let the teacher who was running the school complete her time.
Nabaigo abarai au kurwa sense ya Kenya gati ya bomurai wenso mokoro Uhuru Kenyatta mokonyi bomurai wense Kithure Kindiki nigo baikeranete asense ya Uganda koba kirori asomoiga bugotianiwa ko murai wense yo ya Uganda Yoweri Museveni nigo abete kagutianiwa wori tukurigoro unenchira ya moyo gochaka kubokolerwa yo gochia saba Uganda asenchira ya bene. Yoweri Tubaburo Kaguta Museveni swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Yoweri Tubaburo Kaguta Museveni, swear in the name of the Almighty God that I shall faithfully exercise the functions of the President of Uganda and shall uphold, preserve, protect and defend the Constitution and observe the laws of Uganda, and that I shall promote the welfare of the people of Uganda. So help me God. Successfully taken the oath of allegiance and the oath of presidency. Wanjito Murigeria negatia leto sangre na yemambi ya bono kurendeka gitinga kwanyo ira century ya bene na bego kwali manyiringa na diagendete kwene kiwa cross chinsemo wikase serikali ya ito Wanjito Murigeria chingo kitoko kwanira African Forward Summit bego kwaro liringa litsukurigoro asomo chomo nene o Nairobi na manga gendete kwene kiwa toro chabantu batano mbabete bakubikwa byara barabagerere bali bakwegera obwene bwa manyabantu nabigo chinse kiri togoteba nga jirani na barabumbale babwati tukuru wa Wanjito Murigeria asibago kana nga okubwaterana ko murai bensi ya Kenya gusokubwaterana wensi ya Kenya ne seri ya France tibugo bwati obuyabonde bonsi kwa rolengano nyena bali bakwegera serikali osibali bakwamereria serikali Wanjito Murigeria na baro bakwanire kole negati ya mange tujya to kumanya ninkikeria bago kwanira onyore tugendete gusangana imambi yabono asomoro birian soko wakire tugendete kumanya ngo wikira moniga na liagendete kwenekiwa tukumanyira amaya kwanto taitinando so asense mu ikigaseti kwanto taraso asense mu ikigaseti na kunyoringa asomtanda ito Facebook no to live nen soko TV oikasense media ekoro kwanga YouTube no to live nandekero wikire gali Wanjito Murigeria kwara tubwatia asoko kole gintu ekoro kwanga go to follow ala somtanda Facebook oikasense media YouTube nara wakole gintu ekoro kwanga ogo subscribe erikwa nyargo kubwatia nabago kwemanya egati yemeroberi itasigeta senge tugensoko TV kurende ndo chigo kora muri gasingia sana asogo tubwati na nento gendete gukina 20 Wanjito Murigeria ndo chigora sensemo ya Facebook aoteba PK Fresha korobonchaliana watching live na bego bonfencha mu bisago teba kurwa kiro mosocho na rime yomoroberi mpaka omwerio kiongoki na ebaba yaye auteba abaralibane bwakire bya ebokiete se Josephine Monsoni auteba Josephat Monsoni kimwoma kurwali muro mabroki Tundena Edna kemto asante sana Benjamin Omwana Thomas auteba watching live korobo basibugesa village no mongnoeda Macrin kwamboka na bana babo Lewis Anderson na Giana auteba pamoja mbaka omwerio omwana fogo kurwa magenche musogwa bwakirebya autebangano ali miyo morobiri obwensoko TV mbaka omwerio Daniel Nyambane autebanga jeria kerbo soime yomorobiri aroro nabago Christopher Tandi. Good morning WCW Women Crush Wednesday to all ladies in the house watching live korobonangi kinyambi
no mongina ne Lydia Kirbo abana Sheila Matiang'i Murang'a Mikae mama mongina na tata Murang'a pamoja hadi tamati autebanga Twenspi totwale tukuligia na Kristo batani ngo tebe twale tukuligia dia maseseni anabago krandenzi auteben soko bwakire soko na yemo unabutambe Jonathan Matuko ate bwana Yesu asifiwe sana omokolera Jonathan Kurwanya Manengo Kiumbu base auteben Dani hadi mwisho na bagondoche Mobasi Monda omoswati monene Kuranyamira county bonyunyu ekerbogetai nomo swati minto Beatrice Rutei Thomas Rutei Amos Soe Sivia kwamboka Ben Rutei nigati yabande autebanga bagende kuputobwati emiyo morobirio ensoko bwakire mambi yabono ndo chigara liza real nero soira auteben soko bwakire kuroka sarani maji mazuri mpaka Seito Singi nere Alex Ogeto enyitino indeme yegeta seni nambeye mombaka omoyo asante sana nayo mwanchito mulgina bakugenda kubekorwa karwa jumbe yago asena mbeye tu studio 07886663 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yo moyo gende usangana ito asomoro brito eritwanyara togosika mutwe nabegona gotebike karwa rikene yose yagwase kinyoro turangerie tunyare to kokwana amo abasaki baito no bari kwenekia buna nkwemanya tole na barabu kumanya bari ngana riagendete kwenekiwa emambi yabona korenda arana bali batumira ujumbe ase namba 8 studio atebo yon mumanyi na sporo ikuranya nsorori tigante bya mashabiki ya Soko TV buno musori bwe sujeri akerbana kumochere ana kumakori bana baski basobonspi batu ali mambi ngiyana baswa somoro bire Soko bwakire Peterson Kibuogo na koro ligaiga kurwa etono bo mwagamo komo bwika omoerio asante sana kwani abantu betono gagu naftari kibagende auteba kurwa lioma Diana bwakire omone Nyasaye abakwe abayigo good morning Diana Innocent kirandeni seke omosori bwesu kora Nakuru City Salams Club weka chiba soba auteba Soko bwakire auteba neye ito anabayigo Nyamonuli auteba ako toliele kura sinsemo cha Nyamonuli bumwaga mo ward no mwalimu Charles no ali mejo morobere mwalimu Charles ruanga nanda utebanga bwakire byano ali meyo morobere ensoko bwakire mbaka omwere ngaiga uteba hero I am Esther nande kurwa sisemo chisemo cha tabaka kuligelyo morobere ensoko bwakire atebanga WCW ngokwani abaswat bonsi ben Soko TV nabayigo fans bonsi ben Soko TV Ngega sena maite studio ye manchito mulgeria na otebyo gende kubikorwa kadaga oteba kurwa Nakuru City goika omugonchoro Nyachichi Kiendege good morning to you atebanga omugonchoro Nyachichi Kiendege no ali miyo morobirio ngati abali bagende ta utuma ujumbe chiabo nabigo Stanley Manduku gaiga ninkoroche atebanga no ali miyo morobirio mbaka omoerio boigo Barnabas temo ninkorochi miyo morobirio Andrew Matundra kurwa Nyamira town ime top 6 Slams Club Kenya amona Mildred Mokira mosorbesu Lydia Nyaboke Natasha Mkisiri na Tirono mokogoti bobiero mama Sara mama Fena na mafans sponsor ben Soko TV altebanga basome yo morobire Soko bwakire bagendera guseseni wakorino mwanchito mulgeria na ligati abali batumira ujumbe nanga gotimwa nabo kugenda kubekorwa korwose ujumbe yagase nambe yetu studio 07886663 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yo moerio waiga sumtanda ito Facebook umtanda ito YouTube na WhatsApp na nabo kubeke kerengero kyage tugenda gusanga kurende ni tugenda tugusanga somurubiri Soko bwakire na nchidia nande memambi yabono tugendete kuimanyangana lyagendete kwene kiwogonga twasukare asentune itu ya gatatu mwanchi tumulgira ni gotutaite to so asense mikurukwenga chigaseti eriwenyorere wesome wemanyi egatiari agendete kwene kiwo mwanchi tumulgira aigani mbate gazeti itu ya The Day Nation na wego yo minto Innocent Onyango na wate gazeti ya The Standard to kunyana to ikaransa na ndete kumanyinga na rali agendete kwene kiwo igonga to basukare mwanchi tumulgira no turasegeta seneke tunyare to gusanga na wego gotebanye mambi yabono.
Eye Nensoko TV, Oboroso bw'umugusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kielibera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore Asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi Asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu Kera kama chingatara gaike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijano umozubate ya mabwari Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena ishiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe Undango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngotefera po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twaliro bale wana wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV Oboroso
bw'omugusi. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigo nagira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire cha munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene egie Soko TV oboroso ogwo mogusi na nche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Ebagote bango yogose komo elio nero gose kabya. Maiga yokonyora mangana mange koruwa segete seni kia usigete gen Soko TV. Boni go yakirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia. Murobili nigonda olete n'abasomba banyasaye abu Australia ko batukwegera lingana sobwagare nantali yayoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare ko ba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Ege ni Soko TV oboroso bw'umugusi. Jito morigeria wigita sengen Soko TV nanda sentunde ya gatata somo rubiri tubwen Soko bwakire una butambe na gotebinga no gotokora so asense media yechiga seti tubwate kaseti ya bwanjito mwanjito morigeria tunya to gotebinga na yagendeta kwenekiwa kolendo yo minto innocent tigara gukwania wacho morigeria bwakire biya rade doche bodo kerabodo Diana asabantu bali batakere kuboli gonga kibwakire bono ninche ekare kinambwata bono kebatiga mbegete panel nzero tocha ukenya agante nechi expert ya kuligia nande commission yuko ngini kwaya lakini amatebiru yale gweta Mombasa road abantu abange bali twikire town tokwene lingoma nembia mono sana yakogera embura ya twetega salio boroso the basics chia saligete lakini ya waikire ya konyolete mbuleli igoro eri tukuri gora ale mbure nyolete Mombasa road ina chito kwani musani okay lakini wachire tol sops gose ga iwachire tai nachete gose kwira nete town na labo atendege yani ya to kumuna negeto wancho muligerelia kera bande bagweta se chibara abande barasamale kera bande bagweta samakuli abande gwete bale se nyanja bagweta ne MV Dayada asembambia bano mwancho muligerelia mugusio minto dago kwanire nago tebinga bono nande nenga kiende to kwaligania asomoro belian Soko bakire una Diana chaka liri ikurunga first hour wono togo so asense melia toko batokuligerelia chigazeti esembambia yabono egati yali to chika batokuligerelia Diana tagete togende ekera ngo kwane gazeti ende nayo tebe yende chembwate gazeti ya The Standard yesemambia bono gazeti ya The Standard by the way kwa yengera matuka mange sana ngaite go chakera mambi go chakera ankyo ngani vinchaga na The Star tingo na The Standard bia The Star usengende gazeti kwa nga Taifa leo no antiri ko nyara ke Swahili bono aya page yo mwali onoro chenero gabwe gente koro kiagabo nekiombegia Football Kenya Federation mwancho muligele bagotebango mu chando nigo gendete kubira kubwate Canada kilibaga tebanga company mo insurance kalikibwa sobwango ekaiwe tenda nabo igo mwelio mwanchu muri batebanga muteneli wekyumbekyo oyo tebete ungale asoki kuroro asioli na ba igataite kuru burayi baye aina yale se gazeti ya The Standard yesemambia bono abego mwanchito murigeria se gazeti yana ya The Daily Nation bro mtaino Santiago tebiri aigani
gukwanera igoro bagoteba nga guchiesa ne chinamba ninchi gotebi nga chinambe chinchire cyecho mwanchito muriere akorenda itungo manyinga ne chinamba cyabere kigokorerwa obunengi buna kibese cyabere kigotumeka totunya to kumanya mange togotebi kurasi gazeti ya The Daily Nation eyumba tasoko bukwane mwancho muriere koigure na Diana agoteba semambe yabono ase gazeti Diana ntatenchake ni gazeti ya The Standard ase kuligerelia headline otatebi ya Daily Nation ila ne ya Taifa Leo na ndengen ogende ya Star. Ase gazeti ya The Standard yasemambia bono mwanchu muligereli niko bakaliko babago kwanera na ndenera nyebwa tasoko bako kwana bata Bitok passport hits bagotebanga niliberero mwanchu muligereli bono likaleko ba likubwata ni gunabo busa bali ase wizara gose kitengo kilige kuligereli ngakia Kenya bako babako likiunabageni bali bagocha sense ya Kenya no Mheshimiwa Julius Bitok oyo ore ase department ya immigration mwancho muligereli Nairobi kira maiso naboigo umuswati nara Nairobi nga Chelgut bagotebanga nigo bono bakirete bataligo kwana regions Diana totebye egazeti ya The Daily Nation Mwanjito murigeria ase gazeti ya The Daily Nation omugano monene nigo gukwanira yechinamba buna nagotebiri aigangwetira ase kiombe kyo korobunengi gya Kenya National Beauty Standards haiga mwanchito murigeria nigo bagukwanira igoriye gatie chinamba asibagoteba mwanchito murigeria buna kibese chabere chigotumeka imense ya Kenya gukwanira bare igoro yomoroberio sha buna kibese chabete chigotumeka gukwanira asensemo yekisemi waigo mwanchito murigeria gukwanira bara asichinyomba cyamaguri yense buna kibese chabete chigotumeka bagukwanira egati yebinte bingaga igo mwanchito murigeria hasura fani tubwate boigo monogerwe serikali Isaac Mwaura no aligaiganira gukwanira igoro yebinto birya byabere bigukwanira igoro yekibese buna cyabere kigotumeka boiga sinkwana yo muraibense ya Kenya mwanchito murigeria ngicikote yasobwagare aiganiga gotebanga kibese kiri bagoteba kire kibilioni 50 kurwa sense mili ya sha bagotebanga ningo cyasirete nobokora ekiageronye kibese icyabete kigosira gagotebanga kenenkyo kyari kunyara kegokorekana asensemeyo yobo chenu nabo gasinye gitali gagotebanga abanto nigo babire kibalimo nandi nigo bagoteba obokora. Okay, Diana oyakwanira yale gazeti ya The Daily Nation. Taifa Leo, ODM kujipima nguvu bila Raila. Mwancho muligereli kubwatekana boneki amakia ODM gyatebirenga nigo getagete kuchikoranga ngurge kwa ebendere yokuligyo buraibwense kyarwete actually notice bakanyara kwa bagoteba Diana bagotebanga barule notice ya bali batakeire bachikoba bago apply mabaga yokuligye birogo hagati yabo biri batebanekiro cy'uburaibwense nabo igo mwancho muligereli ngo kwana bali bakoligyo birogo by'ubu governor ubu women rep nabo igo amangana mange batanga ODM igeta etegwe tiema nonye umuske Raila Amolo Odinga bono tayoro togenda se gazeti ya The Star semambia bono ngobana bago kwanera igoro fight for ODM basis azoburu and Sifuna stage rifle rallies mwanchu mulingo kwana balenga bono nigo yarorekanire chinsemo kiribere chikoba chikubwatani guneke makia ODM nsemeliye kubwatani guno muraibwe kyamekyo umuske Oburu Odinga nabo igo mwanchu muligirili nsemeliye kubwatani gu no mulikyo monebwe kyamekyo aselieta senator Edwin Sifuna nigo bono bachiko bakurwanira chinsemo kiri chinene chikyama kya ODM anemono kiri kimanyire chinkongo unabono antumba manyete engongo ya gusi at some point ngo machikuba yarenge classified kwa enkongo ya ODM bono baotebanga Edwin Sifuna na Oburu nigo bachikoba bakurwana chinsemecho toko genda se gazeti ya The People Daily ngo kwa nabale why Ruto's 2027 battle is getting tougher ngige kogera mwancho muligerelia kero muraibwensa agendete kweyarigani gochikoigerere ntunda ya kabire yo kurigyo muraibwense bwa Kenya ego chikororekana kwa egentege kongba tabakira lituko chisabu chinya nabo igo mwancho muri batabanga nigesegiye agendete kwa enkong sana. Twende se gazeti ya Business Daily semambia bono mwancho muri rwago kwanera igoro ya Ebra Ends Kenya Power Monopoly kyombe geligetenete chinguru cyumurero nabo mangana ya maguto mwanchu muligereliga na namono kuligerelinga kitugo nyara kabatugo tumeka chinguru cyeito bono gego tebageta etego keye chinguru
manye kiumbe gia Kenya Power kibwate nga na kigitenerete kirigento gekorekana sugo supply ye amangana ye stima sense ya Kenya so kuligirira igana bugwe somero alternative nere yegose avenue ke baro siri ochikobage kugikiania Kenya Power tebasako bage gotoka yoka mate miaka nere ya maega Diana ya renge company ya moyoka ya renge nye tubugati company ende igokogenda ya mutalire kero kogenda gusi kiro montabu ategari yae chiachire pake chinde jikali kurukua balieta gusengaki oro na Kenya Power nero yabikirwa sama isone kiumbe kia IPRA esbakale batebanga bono nigo batagete kora tebasa koba gekobanga nere company yoka ekonyara koba ekurwa amangana hechinguru cyumuriro nabo igo asensi ya Kenya tebasa kobanga nere gukwana yoka negati yali ase gazeti echo bunatwa gotebiri chi headline tigancha ke gazeti ya The Standard bunara yebugo irigo mwanchumurigere asibona to chakira liberera nigo bono libeyete oyokurunga Julius Bitok na anamono mwanchumurigere ngai bako bago kwanera bago tebe nyumba ya Nyayo House nigo bago teba ekororekana gutwara umuchando monene nonyarabo nigo bono chinguma chigendete gonchukana na chikoro kinga ngaki abantu batabwenete babere bakoye guchi passport chinse ya Kenya nabo igo abande bakoye bibande ase ense ya Kenya nonyane bali batali ababuru bense ya Kenya batali kubwati amachikali abwenete abali bakonyara kwa babako bikwa sama isono yokabeire ubusa wosomulikyo monene ase wizara yokuligiria igoro yokulikigwa kwa abantu igaiga sense ya Kenya okurunga Julius Bitok nabo igo mo director olio otenete kiombe kyo kya immigration muswati Evelyn Chelgut nigo bakirete aigana wabagoteba na asobwango igani go bono bagoteba nga kubwatekana na kilibatebire ngane yo nigo yanyara ko bagegwe sokya ekera oyorengo mokonyi bumuraibwense rigathe gashawa na ndoro muraibwe kya magya DCP anyara ko banande gakorage biara ase system iri bagotumeka asbagoteba nigo bono yanyara ko bagegweta ebitango biribekire byo koranga uburendio buyambororo nabo igo mwanchu murigeri na kubwati na koranga kiro muntu lyo ko bagakolikiguna nabwenete kurende bagoteba bakare ko babako betereria uko utabwati gukwe bitambukiro biribwenete nabo busabane bale ase department ya immigration aigo mwanchu mulingo kwana balenga chi account nabo igo chi record nigo chi koro kinga amangana mange nigo abere gakoba kagotigwa nande boigo mwanchu muligereri na nigo bondo bagoteba Bitokya kirite nabo igo liboli nene litigarite ndiringa ndi ichi tukoki ense ya Kenya iranyare koba gegoteba oboene iguru yenganeye gosedingi kiabe tumugano yo nigole page ya kane ekeruta gitekwe manyira igoro yamangana yo nabo kunyara koba ko gwesomera na koranga ningi kiliga bago kwaneruga iga bagoteba nga bono iga nigo bobisibwa nyara koba gosokigwa obuko bwatania ense ya Kenya asokoinana anana mono egento gekuru kwa chi passport na anana mono gochia sabarwanirili balibya ense ya Sudan bali bakorekana kwa mirelia serikali eyo na nigo bakaregoteba abange nigo banyare ko babakoywa bintu bikuru kwa chi passport abande bayiri bakie vitambulisho byense ya Kenya na abarwanirili abo nigo bakobwata ndune kyombe ko nga Rapid Support Forces RSF ACNC ya Sudan na nigo bakaregoteba abange nigo bakareko bagoika asense ya Kenya nabo igo aselieta bono liko bali kwanu asokwana nwakwe evitambulisho ebyo no yokuruko Julius Bitok na nagotebya ekera bagendete koba bakogendera kogokera nabo igo gutwara ubusibure kwa so asense ya Kenya nabo igo akera abo busabanene bali bale serikali bagendete gukira nigo bono mwanchu muri gwesomera gaiga na kororanga ngakiyabirige gukwanerwa na bono igo mwanchu murigereri asabange bakare ko batebanga abande nigo bakare ko babakogenda go ikase bitaseni biribya Huduma Center ego kwaneke baiga tabanga n'ikisemo cyakawangware kibatebanga kurwa ese ya Ethiopia mungwana we mugonga Dahir Mohammed nigo baeretwe bintu bikuru kwe vitambulisho byabo ase ensemeli ya Huduma Center ya Kawangware na nigo bara abayiboru bense ya Ethiopia aigo muswati okuru ko Chelgut nero mwancho muligere ligo ikiraboni gabatebekere gazeti ya The Standard bare ko bakurikamangana kirabachite ko babakumurigitara kwanira kende gyonsi nero ngo bwata ni gware asokwa inanwa kwa vitambulisho na boigo chi passport ko chia asa abantu batali abayiboru bense Kenya mwanchu murigereri bwesomere umugano ya page ya kane eliyo nyara ko komanya aliye abwenete Diana ntete ko alibaga urareta numbers
Ateba numbers. Na igwo bateba ngano. Ground inasema ni numbers. Ni numbers. Mwanjito murgiria tokwira na gazeti ya Daily Nation na igana gotebinga ni goba gotebinga bono ni gotugo chiesa ni chinamba aiga somogano yo gukwanira bale igoro yo muraibensi ya ndobwate bagegati abaraiba bikirase gazeti mwanjito murgiria Charles Hinga babigete principal secretary w'ikisemi Julius Bitoki Susan Mangemi naboigo babigete omonogeri bwa serikali Isaac Mwaura kuri no mwanjito murgiria nigo ntaitengwera somogano yo ayemo aseyemo aiga bagotebanga bono nigo tubwate kisegi yechinambo mwanjito murgiria se gazeti ya Daily Nation ya page ya 4 page ya 5 niego kwanere goro yo moroberio sha tianda chakana sha mwanjito murgiria asomora ibensa tebirengana momo gukwana buna mutagiti gukwana na mogo kora chi debate mutagiti gukora mokolika boigo chi headlines buna mutagiti gusebuna mogo tebigwa lakini momanyenga oroboti nkobwatoka na ruekeno mwanjito murgiria engwetera ase robot rwabetero kobwatkwa no Monitor General Nancy Gatungu asebenga moroberio sha osomoroberio Social Health Authority wikiraboniga mwaka 2024 kwaso mwaka 2025 financial year chibesya nyate chigosira ositama ikanitibuna cyabete chigotumekani go chire bilioni 50 kuri no mwanjito murgiria muraibense ni gatebringa onye chibese cyanyate chigosira nga kichinya gitari chigokole meremo na boigo na ki ensemerio bochenu ekonyara kigwikirania emiroberi ya igonga muraibense ni gakanire bese cyoti kirasira nonye orobotru abetro kubwatokwa na boigo ari abetga kolikwa na boigo gwitira ase alibanyati bagokwana ase bunge tokomanyigwa nganonye n'ababunge nigo batebetenga besenchiyo chenyale chigosiro mwanjito murgiria na boigo nigo bagochikurigereria robotru rwa wetero kubwatukwa na Nancy Gitungo mwanjito murgiria bororenga osingo kwanira bale osingo kwana rore obo ene aso mwaka 2023 tokomanyigwa boigo orio kuri pontora ye budget Margaret Nyakango ne nabetka gotebanga chibesenchire chitumegeta senchire rembe osichibesenchire tamanyikane tibina chiabete chigotumika asense media yobo chenu Social Health Authority korende mwanjito murgiria ko iguro muraibenso tebringana moteba buna muratebe besenchiyo chabere chigotumika kera chibesecho nigo chitumegete asense media korokwanga ensemo yobo chenu nabiko chinyagitali korento gotigana no morobirio sha ntwale rochoro batru abetero kubwatko mwanjito murgiria rokoro kyabasai banyorete mirimo ichinga kichobwaga chibwe wechinyomba chamaguriense muraibensa gatebanga aba Kenya chiribu ntigante basege songo mwanjito murgiria 428,000 menyorete gasi lakini tokomanyigwanga aba Kenya banyorete gasi oyitario mubarobo naboigo nonye benyorete mirimo tali asense media yechinyomba chamaguriense cyari kwagacho kolene ni asense mu yechinyomba echo asense mo yechidam cyari kwagachwa chipara nabege gati ibintu bine byari kwagacho imensi ya Kenya igo bagoteba ngomubaro uyo toikeranite mwanjito murgiria kuri no mo raibenso tebire mubaro uyo noikeranite na wetera asorobotiro mwanjito murgiria aigando Charles Hinga otebanga ekiombe kya korobonenge tikebwati boene bwensi kolende abantu nabwa banyamo uchakiro mwaka 2023 togo chasensemo yechisemi mwanjito murgiria tokomanywa orobotru abetero kubwatokwa 98% yaba abana bali abale CBE goitera somorobe CBE osomanjito murgiria 98% goitera sorobotru abetero kubwatokwa nomo principal secretary gosomolikiwe chisemi Julius Bitoki nigatebetenga abana funsi wetania ebirengo bya 98 nigo barase skuru tokomanywa gukira ngo mwanjito murgiria wetani abana chiribwe myemo 50 nomo 151,000 students asomoroberio CBE tibaraikira nas chiskuru abange babo nigo batigire chiskuru na abange babo chibese cyo kuira nas chiskuru chabolire ngo mwanjito murgiria no robot ruwa betro kubwatu kwa kolende mbara bagokana na gotebanga robot yoruo tiroriro kwene oyo asinsemo yichisemi Julius Bitoki otebringa eregentama yete 98% yaborokino barase skuru nchito murgiria kabo gotoko kwanira amangana yeCID aiganto bwate Susan Mangeni nero tebringa wetira somoro birio o Hasra Fund
abakenya nigo banyorte 8 billion echugo kiraboniga batamaitibu na chiabete chigotumeku na abakenya banyate baguchibwatukirwa manchito murigeria nabo gwesomera sobwagale ole boigo buna omonogeri bwa serikali Isaac Mwaura amwegereiro muraibwense gaigo manchito murigeria agotebanga omuraibwense ya Kenya wetera semere magokora nigere merememia nabe gorobotiro ko baroko bwatuko kire ikigo kosekera lituko gochia somuraibwense nigakora rorigereria omana kurwanchira rwa bwatuko gochia saba Kenya na nigagotebanga orobotiro muraibwense na rule orokamirifu tokotebanga na ruikira neto manchito murigereri nabo gwesomera sobagari page ya 4 ni page ya 5 Dayo kwanira mangana yobo kamilifu tigatwira nese gazeti ya The Standard page ya 5 nigo bagukwanira iguru ya Gachagua unabono arorekanete komo chumura ibwense ya France okurukunga Emmanuel Macron yoyorwete asobotuko bigoro asense ya Kenya ngikiri Gachagua komo mochiaga tabagwetanchi bilioni sana ibere echichi abeta chigwa kanu gochikoba chikwaga chebara enene ya Rironi Mau Summit nigo mwanchu muri bateba umurubeliyo yukerote netigwe okoboko ko umurayoyo bwense ya France Emmanuel Macron kware nkoro asokubwatekaniwa no guteniwa gwekonde ikonya yabekirwe naga igo mwanchu murigereri nelitukolie goro ekera Rigathi Gachagua anyartukoba gagukwana yo na kororekana kogenda mamincha ne etaro yomurayoyo bwense au Faransa oyorenge asense ya Kenya kirabari ko bagukwana gento kurunga Africa Forward Summit na nemono bakubwaterana nense yo ya France mwanchu murigereri gaiga boigo Gachagua nigabetega gukwanira umuteneri bwe kiombe kya United Nations yuro mulikyo monokoro kunga Antonio Guterres asanya artiko bakamotebya ni gense ya Kenya egendete ko bagiye kubuna obwene bwa mwanya bantu na namana asanya artiko bagotebanga umurubili yo nigo okotebekana olenke bwoko utumekwa no muske William Ruto kogendelia mangana siasa na namana asali gotebanga tolenke koleta mweso asaba Kenya mwancho muligeri litukoligoro Gachagua nachiete bosio na gukwanira ngaki obotutukano bw'eji bilioni 50 echiagoteba chianyartiko bachiko baganwa wetera senchira yobokurumi na namona saka bagoteba nga wetera asenselia ya Ufaransa na boigo asense ya Kenya mwancho murigererie asomo elio Rigathi Gachagua anyartiko bakumurukumura ibwense ya Ufaransa ngakobe ya complice gosoyomo babali bakubwaterana koranga banyarko bagokora bitubweneti ase chi okubwaterana gokonyara ko bagakurikiwa egatie chinse cyumugano yo nigorese page ya 5 kurende ntagete turanyore ngwana yo musikeri Rigathi Gachagua ni mate nkwategerera kurwa samaya kurende ntagete turaigwanga ninki abetega gukwana igoro ya omorobeli yo orenge asumuchiyo Nairobi Manchu muligeli mo director nagantebya nganagenda tekubwatia amagana yo Diana engana perhaps mambia bono turabuli umurigereria na ndera benga nene ekarato gendete gochibosio inkelinga murigereri na bago totebye Rigathi Gachagua na address TNC ekerari uchikobaga kwa ni veil uli uchikulie kirwo kyobo jumbe kurwa sensemo yo ya Emuro Decree batotebye a press statement yomuske Rigathi Gachagua akorete chingaki ekerabageni baikaranste asomochio Nairobi nigo yarenke gente kironge gose ne gento kiachiete mamincha egari koraga nyabageni bagende amanye ko bagagukwana kiro muntu nabwate birengera biyaye nabonda kuburia yo otware nchira yawo nakere ndadero ndatebe nchira yaye ndabaito ye studio kerabugwa kana mogo tetebye keratogende gukwana nabo kuru birengera biyawo togosiekera akere innocent saburi kwante bire buche na Diana ingena nekerengera likiane nsira bango teba kero kole bintu bitaliye biya osekero roche bintu kuchibire osarika mbiyo bikonye bwango yanga tebiga kagendo moyegagete kerana ndo moyegagete nabokora injustice irokaso gosafu ndage muntu naro kobekerwa chingunchara kwanze osobo bagibwe ngoko no muchando kale ondo bekerwa kwanyoro bekerwa ekimukire kibwate nyamabiya mugani umungwana yomo oyure ngo muchyoye akaimoka kauru mungino yesani kurukwa bako okay kamatebya ntambage nyameyo akafata kabugolie kirobota akamubekera akarusi bali ari gateba bekere kali agake agatebaka ngabwenerete igekorwe kaminekyo iko kiarenge kiya gosega ari gutigachi gotiyo mungina go bwate mbwembe yako gachibobe sana abu no go address abu no go address ali muchanda
ningana yaletire enkwanene na abandi bakaba bakuburinga Rigathi Gachagua gakorete buya gukwanira iguru y'umurayi wense ya Faransa kerale sense ya Kenya gosambanga na yaitu yokorigereria igende ikurukunga kirikegendete gali koraganya litukulinde tigatora igunki abetega gukwana egertuma kwa namba ito studio here on the danger that the Horn of Africa faces courtesy of his host Mr. William Ruto, the man in charge. Thank you for coming. We shall tell you why Kenyans made noise and why they'll make some more noise when you meet them in the streets in your morning. Unknown to Antonio Guterres and Emmanuel Macron, we want to let them know whom they are dining with. Mr. William Ruto, a man who is the greatest disrespecter of the rule of law, the greatest human rights violator, a vicious man, a callous character, a con master and a practicing dictator on internship from Suluhu, Yoweri Museveni, and his contemporaries from other African countries, especially the ones dining at State House now for a talk show. This is a man who in June 2024 butchered Gen Zs in their numbers, abducted others. This is the man who is a real primary responsibility bearer of the war in Darfur, where thousands of women and children are being butchered. Instead of hosting over 30 presidents in Nairobi, William Ruto must focus on solving domestic issues. 3 days ago, six Kenyans in Mandera were brutally butchered by Jubaland forces who continue to illegally occupy the Kenyan soil. 7 other Kenyans are fighting for their lives in hospital, and not a single word from William Ruto. As we speak, Mandera County remains insecure and a big threat to the peace in the Horn of Africa. This is highly occasioned by issuance of Kenyan national IDs to non-Kenyan Somalis to enable them get an easy access to passports across the world. This has opened the world to terror groups in terrorist shells in Somalia. We are aware of this. And I must say, dangerous trade, disadvantage. No mheshimiwa Rigathi Gachagua itukuligora abetaga gukwanege ntakwadira batebanga Antonio Guterres Emmanuel Macron mumanyetio muntu mugendete gukora mirobilinere andene mono nakitwabulie semambia bono yerebuya kerabagani barororo o address igente kide and then gekara nindo chegaiga ababwatani balitulina barabutoka gasi na baruwa bandikiro barura manganabo na ndabanto barorekane tubakurubikana no nebyombe biri bikwegerero bwene bwa mwanya bantu biyarorekane te Diana bikuru birengereri byabo kubwatekana ne sabali na gotebuko bwatera na gwense ya France ase ense iyo kare ko bage gotebekana nga igere manipulative igoronto bwate panel nero yabetege kuligiro Diana onye ko bwate simi yabo na bukubwate yame yuka tukwa ne se story ituma kwa story ende Soka TV Bwakire. Soka TV. Bwakire. Bwakire biya. Ngoto kwa nere mambia bono. Hapa ni makuli barwele tuki. Wana njenda kwa nere mkwana yomu wako yiri gati ya kwa nete. Iga kola tama gosa manena yetu ya rona waneka umu kungu wa meshira hapa sawa gani perko moripoki ya se hapa gani yore yo. Owe tiga wagenda kwa mate bono. Kona sawa tenga mange se jitikiteta wana ane tikiteta gaoro kitina robo tikiteta kwa hapa talibuya. Igale tiga bagani bagani tia mago cha soe kwani kama ngana ibunar kunyandi kenda banar ko comment. Okay. Asante sana. Aya bwate me tororo sedero ga yeko gende guchi. Soka TV Bwakire. Bwakire wana ba minto innocent na umwana minto Diana. Bwakire biya. Mwa mubwatire umwana w'umungi na yatfanya ngoke wari kuchinze mokyabo kyambulia mwana cyakyoya. Bono nche na rolinga tiganda abakwani bono mambi mungu gotoyoreire. Biya mono. Karibu abana ba minto togendera baka chinza kiri togoja twachike kipindi yetu. Asante sana. Thank you so much. Tingagereti embiya mono koranga na kwa taramanye kitokobolia kurende lingana litu twaboli linga Rigathi Gachagua na korete biya gukwana kerabagani bale asense ya Kenya
indo chegaiga ase newsroom yaito kiro mudrabwa te birengeli bya bagendete go ki in bagote biga innocent igere buya akwa nabande bate batelibia mugano unigole sepeji ya gatano ya gazeti ya The Standard nabo wesomera na kumanyanga ninge kelkera orotogenda busyo asiboniga senate nero ya nyara ko bage kororekana kogenda busyo nako nyara ko bage kubeka oko amiriri kwabo konene asumu nyagitali otenete nyagitali ya Karen Hospital nande uyokurukunga Dr. Dan Gikonyo kubwatekana na makaratasi ali nyara ko bagago ikibusyo na koro kinga ngakichinga kiekererega thegashagwa ariko bagakurusi gobisi asikiri bate bangani garwarete kubwatekana no umukarani obwe senate okurunga Jeremiah nyegenke nyegenye mwanchu muri nyegenye okay nigagoteba ni affidavit ya yenga umunyagitari uyo monene kera akotebekana gachagwa betega kurwara masa matuka atatu nigo mwanchubulira tebanga amakaratasi ali abere kororekana gagosokirwa nigasogetigwe ne umurubiri bwe computer na nigakoba kororekana nga konya nigabeire asinyagitari esegeka kya matuko 30 nelimo na namono nigagoteba nyegenye igaiga agoteba Dr. Gikonyo taliere obetega kulika amakaratasi ya yukulende gagoteba nigali getunu munyagitari yomo uyo akumubwatani okurunga Dr. Sarita na nigagoteba nigabetega kurubo semi guchia ase o moske rigathe gashagwa na namona asbagatebanga nigo bone kwamba kororekana enchira chite nyagitari nigo bone senete gotebanga nigintu kiabenke stage manager lakini use koligera ligaiga Diana tugukwanera samangana kamina yekera tugukwana nindo chumuraibwense Dr. William Ruto na akirete umunyagitari yoyogi konye simi liria rigathe gashagwa ekerari kobaga kugenda busyubwe senate na ndarenge koba ange uchikobaga kurusi kwa bisi buno mukonyoye bwense kobolinga ngakiagendrete na akanyara kobaga komotebye nga nigo ayabete gago ikase nyagitari gagoteba na igwete gikubakia ebobe na namono bagateba nga onye bataire uko ububweni bwa bwango nabache koba bakonyora ba nyare koba bakonyora umuchando munne bwoko mokonya rigathe gashagwa mugano yo nigo regaiga sugukwana ali abete kitaliki 12 cyo umutinyu ko mwaka w'ikirubere 2024 ekera rigathe gashagwa betega kogendoro go ikachi taliki 20 mwanchu muligirili cyo umutinyu 10 na namona asbaka bateba nga nigo bono mwanchu muligirili egente kikiaberge gonchukanana munyagitari kubori gware naboigo senate nero nkoiraneliere naboigo muraiwense nero bekirugaiga asesimi yaye abetega gwaka oligerelie ninkiga bage gukwanirwo ne senate bunegendete kwamiriryo robotiri munyagitari uyu mugano yinigole sepeji ya gatano y'igazeti ya The Standard nabo kunyara ko bakogwesomera na koranga ninkikili keroro asemambia bona Mwanchito muligeria taitenda kwirane mega kiga sumugano twari gukwanira hoyo Africa Forward Summit aigo mwanchito muligeria segazeti ya The Nation page 10 nabo kunyara ko gwesomera sobagale chinkwana chiri muri bense ya Kenya betega kubwa tukali tukrigoro nabigomora ibwense ya France igonga nabo kwesomera sobagale kolendega igango kwanira bali igoro y'abantu babetwa kubikwa byaraguri tukrigoro tokomanyigwanga abayigereri babone bo manyabanto 50 niko banyarete bagwikirana chinsemo chia mucho Nairobi gaiga angena KICC asabatagite bakoro bali gokorukubikana watayitebekirana ase omusangirikano yolenge tokomanyigwa mwanchito muligeria nga abantu batano niko balinga basi abakuruchinze chisko mbakayo monaro rolling kurwasinsemo chia French cha France mwanchito muligeria tokomanyigwa nga nere nabetega kubiko byara batano mbabigitubyara ekera balinga okurubikana kwabo naro rukurwa sinsemo cha South Korea na yo France nabigo abando mwanchito muligeria tachukunya to gotia subwagale kulendelea guneri tukurigoro bali gukana egati yo chingwana chiri chabete chuko bwatukwa chuko bwatera negati ense ya Kenya nenseri ya France mwanchito muligeria bagotebanga abarayabu ningo bataitu gosali chinse cha West Africa angemone ense ya Kenya mwanchito muligeria bogwe somera subwagale no mugana la page ye 10 Ochumuligeli amangana na mangale se no mugano yo innocent wakwanira ogashagwa umuligina bagwesomera se page ya 5 na 3 una liria ruseti wa service abo kunyara koba
okurigereria mwanchu muri buna Diana Gatebiri ase epejeyo ya Standard Daily Nation ya page ya 5 na 3 eliyo nyarakoba ko gwesomera na mange aliaroro asoko nyarakoba gukurigereria na iguru yo murubirio yobete gokorekana asomucho yo Nairobi ore kurukunga Africa Forward Summit na bukunyara kwaba ukurigelinga kyabarai babete bagochicha na namono ekero muraibu ensabete gagukwanira igoro yo kubwatanirwa gochiko bagokobekwa sechinse chia orogongo rwa Africa na boigo asabete gagukwanira ngangaki chinse chiri asorogongo rwa Africa chibwenete kwaegwa okubwatira nokuya na namona gabateba nga igo babwenete ko babakobwatira na asinchire amaskani na boigo goteba nga chorogongo rwa Africa nigo bono rore asekerengo lyogo kolibiya asamangana y'uchumi na boigo konyara koba kigotwara bwa matebwe chinse chindi bwesomere na koranga ningi kelikero kulinde ngano muraye bwensa kwanete iga tebwenereti tonyara koba tokonyora uguta bwaterana kubwata abantu bandi babuguritie binte biya ntutabuguritie biya na ndare goteba senchira yo kubwaterana nigo tubwenete ko batokurigerelinga kyorogongo rwa Africa rukonyara ko barokonyora kibesa senchire ndonge eli banyara ko babakobwaterana soko agache bigwanda byo kogenderelia amagendero asorogongoro nabo igo goteba nga kituranyara ko batokurenda nonyene bintu bitwitana ino mugano yu nigo lese page ya 5 limo soko nyara ko bagwesomera na koranga ningi kilikia betege go kwanero chidil chirichia begetu kulendense ya Kenya goikira litu kuligoro niko konya yali kire gwetanye chidil bale goteba chiarenge 150 chiyo chikoba chikogenderia magendero ne chinse chinde na namono nense ya France ise kuligiria abangi na bagotatebya latest African Forward Summit egikare gyakorekanete Kenya babwata matumaini nga ebikare kabine bimbirete igintu ikuru kwa matunda go chase economy yense gose echineki rhetoric kibuna abandi bagateba cyo ikaransanse nakoranga bintu bindi biriko bigikira nabo wesomera nakomanya amagana ya CPG ya 5 limo kurende ntagate Diana ndigire lyo mugano no lega iga CPG ya kiandaka ratoko batogukwanira igoro yo butumiki bwekibese asaba bunge bono nande bono banyara ko bakolingoli echi billion 2 echi chia bekiru chikoba chikolenda abo bisa anemono bali bagokora ase bitengo biriye binene bya serikali bagoteba bagurunga VIP protection bagonyara kwa bakolendo okera bagoteba ekera kibese chiko be kwa sekerenge kekenene nigo abanyanyimbo bagendete gwetera chingaki chinkongu aiga nigo bagoteba igoro ye committee yo yabetege kuligiria amangana yo yoburende monchu buligiri na namono asibako bagoteba nga goikera umwaka bw'ikirubire 2025 nemo n'umwaka bw'ikirubire 2025 budget ko bage gukwanirwa bateba n'iki billion 5 nemo iki bagateba kitete kikoba kikobeko na kolenda abo bisa ikikolenda abantu bali bagonyara kwa bakwa ubulendi buli bweme mono batenga VIP protection mwanchu muligiri uisoko soma gaiga na bokonyara kwa bagokoranga ke committee yekorabwa na Gabriel Tongoyo yabete ke kunengi na gutaka kumanya asobwagale ninkiye ko ari kibese iki cyanyara ko bakikobekwa sekerengo kigoro na namona asbako bakwerene na barabwa abanyanyimbo gweteresege koski ya National Police Service asbago tebanga nigo kibese kiganiri eri banyara kwa bakolenda bwikiranu ensemo yejibunge nabo banyara kwa bakolenda magacho ya judiciary nabo bisabali baroro nabo igokolenda abarayi bali babwate chobis kinene imeyense ya Kenya onyara kwa bagosoma gaiga na kuligerelinga ningi kilikendete asomugano yo page ya kianda ye gazeti ya The Standard asemambia bona Wanjito murigeria tokwenda somotoka keigo twira nengo tebine skuru ya State House Girls yanyatike gusie kwa gwasiri tukurigoro bagotebanga nigo buraibwa biro bakongo mpaka barokiwa bagosokia Innocent na gotebanga endagira tokwegwa nenke tokogenda ko bere skuru okay emurwa dikri nero nebwa tumugano yegaiga aswaga tebingi kiama kia UDA na kero kigendete konyora chinga kichinkong ekero bochori obubo kebogendete kwariganigo nabo igokera gwa kwanirigoro jiskuru Diana wakire tuchikura Eskuru ngochorwa bono mangana yuwa kwa ne eskuru no arab twira ni romanchito mugira tugende kumanya Eye Nensoko TV uboroso bumugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria
bono na bokonyoli bagari ya bene liyokuralia asegete senike asoriguri liyake busani tulikere gusa twakere simigwitire namba yaito iyo boncholia 0788666662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. Kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments. And we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills. And then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Mwanchimuligili tuiranire chitrisiteka imerongiane na isana ibire Diana tugenda tukurigiriria riari ase chigazeti ngwabwa tomugano kwari guchakira tigandara kwaribaga Manjito muriyere na gotebinga aiga so gazeti ya The Nation page ya 5 na 2 ngiye gukwanira igoro ya skuru y'abanyaruka ya State House aiga nigo bagotebanga bone skuru yo nigo ya sekiro asege kagitamanyikaniri kolende bagotebanga egatie bintu biri abagirite skuru y'inyabereke gosiekwa no kuborwa kwendagire isaine gucia saborokiwa nabo bagotebanga egatie bintu biri biganiri kubwatwe gucia skuru iri nyareke guikarania amagania ya sensemu y'ikisemi nigo byaburete aigo mwachito murigeria angimono nigo bagotebanga aborokiwabo nigo barenge ne complain aiga bagotebanga endagera bari kwegwase skuru teriye quality ngia nabo igonigera se ebirenge bikenga endagera nigo yarengenke nonyene nchere canteen eri skuru bagoteba yari gokorigasi nigo yarenge asa konkolinda bali abayiboli bakaba bagwakirwe simi bachikoboya abana babo mwanchito murigeria weterase ekyombekeria y'ikisemi gose ewizara y'ikisemi yabete wake simi abayiboli bakaba bakorangirwa babe bakobabuguri abana babo banyari bakobairana asinka cyabo aigani ngo bagotebanga konya borok abayerokiwa skuru eyo bebangire gose berobekanire bachikogenda somogiro mwanchito murigeria kolende yabete skuru ye kabake gosiekwa asiba gukwanire gatie skuru chine no chimba bwa temu wa Girls nabayigo Agre Boys Kenyatta High School Moi Boys Eldoro Girls Maho Girls ni gatie skuru chino mwanchito murigeria na chiro chibagotebanga nigo chiali potri osenigo chiali kiria mwanchito murigeria omuchando w'ikisukuru ekyo koya aborutmetusi na aborokiwa basambira ikisukuru ekyo osengiye gosamba mwanchito murigeria nkyo kolento murira ikisukuru ekyo nakiro kibagotebanga nigo chiali entre omuchando ase wizara eri ekisemi bono n'amasomo tari guchikunyaraga kogendera ekiagera ntuma itiasegekaki chirabe chigosie kwa igo mwanchito murigeria kotogo kwanire skuru eria y'abanyaruka ya State House nigo bagokwanira boigo omuchando bw'ekibese
bagotebe gati abaiboli tibari kwenyara kwebwatuka chibese uchasti skuru no enekero banyara tibagotebwo baire chire buikomi ichira chikunyara chigokonya asobwagachi webintu biriko nyaboroki wabasaria chiskuru aiganigo bagukwana bagoteba ng'anigo yabeto muchande kiagara abaiboli abange nigo batebetenga eitari responsibility yabo tarigasi yabo kunyara gukora amagacho chiskuru gusasa ibintu biri byasarikire nabakunyara kugwesomera asobwagare wego tutigata sense meri semi mwanjito muligeria gazeti ya Daily Nation page ya 5 na kabere ngiye kwanera igoro ya marito abuango kuchia saborokwa bagotebanga chinsemo chia Rift Valley mwanjito muligeria nabo abana ausaba saya bange aborokiwa banga chiskuru go chakire myaka 10 gochakire myaka 16 mwanjito muligeria bange babo nigo wikira boniga batarira na chiskuru wetera asomo chando yo nabo wesomera sobwagarole nabagukwanira gochakira grade 5 nemo grade 6 no kunyora borkuwa bange mwanjito muligeria bebwatira niti bataraenda chiskuru no nyenekera matemu agochia wakorwa nabo gwesomera asobwagale ole ningiye korento muchando yange mono chekiringo nyori buno muiboli ya buno muiboli kwana no moroki wogo ga kwa manyo muchando machito muligeria ilikwanya nako komokonya asentra ya bene innocent nabo kwali baga tumego swase ikyombe gechimbibe no Maganara mange sana si gazeti ya The Standard ritukulia lero Diana ase page ya 5 bwata mangana akoboli goro yobotumeki bwe sukali yacha eyi bagateba erengeti kogenda ase bigwanda bikonyara kabage gutumeka ase processing kulinde bagateba nigikairanete egaso ase chinga chia bantu sukali nere togoroga industrial sugar eliyo konyora karakarabse nande anamonoga ke kuirwa ase industry gutumeka kobekwa ase chindagira ao lakini bagateba konyara kabage kubekwa sekerengo gi billion ya menu taisano nigoteba yanya tikobage koletu asense ya Kenya ekanyara kabage kobowa nabo igekanyara kabage gosoigwa ase chiro na nigo bagotebe sukali eyo yari gotebekana nganigere no muchando guchia sobugima bwa mwanya bantu nigo bono banyare ko bakwirane batebanga sukali itibwa ati muchando ndi bwensi nande teranyara ko bake koire nigwa ase chiro mwanchu muligeri anamono nyara ko bagwe somero mugano ina komanyanga ningi kegende toro burwire bwa hunter fighters mwanchu muligeri no burwire bwa nyara ko ba watekana namono boku bwatanigwa na Emilia ya mekurunga MV Hondis iyo yarweta somo cyo Tenerife ya sense ya Spain na namono mwanchu muri bateba Emilia yunigo yari ko bageko genda asense mo ya Netherlands na bono iga liko ikera litko lya Jumatatu abantu batano nomo nikwanye basiririe obugima bwabo na asbagateba nigo barenga ba Australia bane nabo igo mu British yo mono mu New Zealand yo mo abons baso eta Emilia yo na namono bakanyara ko bakororekana babwate ebinyinyi bia oburwairo obu nigo bono mwanchu muri bateba asabanta batano alimo na asabiru kwabira abantu batano alimo batatu basiri ubugima bwabo na nigo bono mwanchu muri lintekerera none kyumbikirigete tobo chenu asensenki ma World Health Organization kubwato korobot ngikili bako bago kwana igoro y'uburwairo obu bagoteba bokuru kwa hunter fighters nigo bako bago kwanera ngakyuburwairo obu ko babo kwambukira nigo bagoteba uburwairo obu nigo bokorokia ebimanyereri byaye asoko igwa obwate obobe obokendu bose liberera kwa igwa nga nigo chimaso chiawo chinyameji chindi tuko chimaso okuyunga nigo chibwate okuyuborororo okuyugu pain nabo igo abantu bande bachakonyora kwa bakorokia ogosalika kwa moyo bo kwanyora chinga kichinde kwanyara kwa bago twara umuchando bwoko yana no mwelio ekero umuchando yo chakire kwa bago kwenda igo kwanyara kwa bago kinia ekerengo kie 30 goika 50 kugo siri ubugima bwa 30 to 50% igine kerengo kigoro sana umuntu bega go siri ubugima bwa umuchando yo ogosuburiro bwa hunter fighters ngakibukwa bukwambukira wetrase ebintu biguru nka rodents kaite n'ibintu buna chimbe bayiga iminyama buneyu amanyo bitekamine bine bikoleta okwambukira kuna boranyore nonye nyumba yakire yarumire nonye no akandagira gwatigeta yarumire umugati yone n'ingena naye wacha kwayulia bono kwanyora umuchando yubagateba n'umuchando ororekane ko umuchando munene sana twarwe season ya covid naboni gatwarira umuchando kuri ku hunter fighters page yakianda gukwanerera igoro ya orobot y'abanyanyimbo babiri bagasoki kubwatekana no mungwano uri ku rukunga Jeff Mwathi uri osiriti ubugima bwaye na nigaro muigwa Osamido
moteli okurugunga Samido na namono ase kigambiro kia milimani nigo bono litukuligoro umu inspector monene okurukunga Mureithi abetega gukwanira ningi kilikia abetege gokorekana sana mona goteba nkurunchirolekane tigotumika kumusuguma umungwano yugurunga Jeff Mwathi korwa asegoro barenge nabo igumwenchu muliri bateba titirolekane ti Sundowns no nese chianga chiae chikoro kigosena abetega kunguswa na namono kilia goteba ngano ine chibicha chiri chianyarte kwa chigosokigwa tichiale kwa chikoro kichitaliki chinsa nabo igo asege korwa kikiabetege korekana mwenchu muliriri mugano yuni gororo na namono nyara kwa gokorigeri nga ogokukwa enkwaretete liberera linyinga sense ya Kenya pakaro kabwatania amoteli yoyomo na okubwatekana gugosira ku mungwano yogurunga Jeff Mwathi bwesomere page ya kianda na koranga ningi kilia ikigambiro kiabete gotebwa se ikigambiro na kero kyo page ya gatano gatatu kukwana bale igoro yembuleli nyinge abetege gotwa na gasomba abantu Diana igasali nibo enyinge abantu abange bagasiri ugima bwabo nigo bono ikigambiro giatebete gung'imbule yu ya sombeta abantu tiyarengege korwa kyo monene Nyasaye kurende nigo kiarengege korwa kya mwanya abantu banyarte ko baba kwirira abantu gusiri bwimo bwabo ekegambero kelge koligerie bintu bitwetana ina na magana echindemero nigo bono kya kabage gotebe gulitu koligo rumwancho muligelinga nigo chinsemo jirijia kijabe assembly yabetege gosomba abakenya bange na goita abantu abange ni chinyumba chinyinge gosalirwa nigo batebirenga kubwatekana na libekeli baletre bosyo bwekegambero nigo bagoteba nigo umwancho muligelie ko tukwembuleye kwabetego kubwatanigwa na kilibagoteba ngubwa gachibwe gitange kiereru nigenteke mukiagerete gostango boroso bwa mache nabo igo mwanchu muliri bagoteba nga niga abantu bande babete bali banyorto mu chando ibakane tugwetanchiringi kiribwe 50 nabo niga bo banyare ko bagoteba nigo bonikimbikil kya Water Resources Authority and National Disaster Management Authority kietanya altekaba gekurwa obasemi obuya igoro ya mache sensemeyo na kilibateba nga nigo babekiru amamocho 50,000 nembuleli yeiteta abantu abange sana timatinga kinda quantify aiga noina igasomo chumu neno Nairobi abange mbasete bumabo nonye ni goro ntwa batenga ntimati gosikigali njiga sombire nitukure goro nonye juice mbura ya tutene nyingi mbura ya linge nyingi sana enkwali baga pero no manchito mulgiria ke to kwanire mbure nyingi nchege ntunani no sentinda tebe lero tori gutarota bwati mafuri tabigiti sweta na aroma itafya nero netagitoyerende nande onye kubwata chibesi cyo kirebengi ekire kinga kyuko golega ali utale bota Pajito mulgire taitu kwana mange lakini ase gazeti ya Daily Nation page ya kabere nige gukwanira igoro yababegwa bono bakira somo cyo Nairobi chinsemo cha Parkland saiga nigo bagoteba ng'ababegwa abo bono nigo bakali goswa sensemo ikigali chiri chipakiri omwanjito mulgeria baba bagukitagura na kurusia ibintu biri bitagete bagoteba ng'asomo cyo Nairobi criminals abo bagoteba nga bono nigo bolendi bwabere obubekero ko innocent gwa pakiri gali agasomo cyo Nairobi ene kibuna sa yunali save nanda sa eragia erirende nali mbretanya arige guchanda somo cyo Nairobi ko no manchito mulgeria nabo gwesomera sobwagale oroligati abo babekiru byara asinsemo cha Parkland buna bakoba bagutagura kigali na kuire bintu biri batagiteime goseko ira chipats chiegali yo manchito mulgeria kuline to gukwanira se gazeti ya Daily Nation page ya gatatu nigo bagukwanira igoro yogo itwa ko morandi ase county ya Nakuru aiga nigo bagukwanira igoro yo morandi yo manchito mulgeria Julius Ndumia oyo abeteka gusirase kagusiryo buguma bwae wetera asogo itwa nababegwa wekasiryo buguma bwae aiga bagotebanga abantu babere nigo babege tubyara abo bakageire ko bwateranirwa no gukwa kwae bagotebanga bono nigo bayirwa matuko 20 Ilbanyale bagutikara sekigambiro chinga kyo buningi bwachakiwe konto kumanyigwa nga abantu abambanyate bago withdraw kibese kurwa sesimiae kibese cyarenge 60,000 asto kumanyigwa nga tiba withdraw iterimo nigo bare go churusia ase M-Pesa agency AMA asemo bakoruga igo manchito mulgeria banyara bakogenda igo bakoenda myongoka bakorusi kibese cyo manchito mulgeria kolende aigato kumanyigwa manchito mulgeria bachakire kokoro bunengi eribanyale bakumanya abantabo kolende tokumanyigwa ng'abantabe bekoletinga n'abanyanyimbo bakaba bakogenda sinyomba yae bakomotebye igore erega kagana abanyanyimbo akaigora tamanyitinga
alenge weka gusiri boguma bwayo mwachito murigira nabo gwesomera asobwagare mugano yora se gazeti ya Daily Nation page yo ya gatatu. Muchimulire namagana mange ali se chigazeti esemambia bono emigane menke buna nagatebya chinsemo chia Emurwa Dikri bono mugavana bwe county ya Narok nigakabaga gukwaniru nigateba tago kiri enchira obochori oboke obochori bwakoretu wikiama kia UDA na namona asbaka bagukwanira ni gobono obochori bu agateba tibwakorekanite senchira ya rengendonge mwanchimurigiri se kurigiriye obochori bu ni bwakorekanite bwa machine ni wikiama kia UDA asobare ko babakorigyo chiko bagakoiruke bendera chitarike 22 na nigo bagateba obochori bu bukanyara ko babogwetera asubugu kilotebekana makia rwetwe na chinga kichinda abantu bande bakanyara ko bagwakira chikura batare ngoro nigintu kiaroche umungwa nga David Keter kunyara ko bagakwa igwe ticket y'amagia UDA asanyorte chikura kiri bu 13 chimisana 250 na kianda mwanchumurigili akanyara ko bagakumubumungwa no kurunga Bernard Kipkoye chingeno uyu manyekane taseli yetalinde nga Arabu Bululu uyu nyorte chikura kiri bu 13 chimisatu 94 kulende bono igo mwanchumurigili kili bagateba abarayibe kiama egia UDA bakoragwa n'umugavana bwe county ya Narok ko mugamba korekana tibago kirine nchira banyartko bago korobocholi ububwabo naboni go mwanchumurigeli umubunge okorwa Sensemelia ya West Pokot amini ya West Narok West asilieta Gabriel Tongoyo na umugavana ukurunga oliokuru kumugavana umukoro Samuel Tanui nigo bakwamba korekana ngana babetiriti nchira machibuga yu asogete igento kiriro umugavana oboni ga Patrick Olentutu atagokiri kurueli umwanchumurigerelie nige kwamba korekana aba watani bali barenga Sensemelia yo kurukunga Arabu Blue nigo bakwamba korekana bagendete ko bakoraga ebyare kya UDA asogotakora kilibagotebanga obocholi bwale ngoburunge naboni go mwanchumurigerelie bali bakorigerelia mangana siasa ngakia ko bagikorobeligwa nigo batebire nga kwirusia ku mugavana yoso kotarorekana nonyenese campaign gose gukwana kende gionsipi nigento chikobage kororekana ngakie chikobage gokorekana boni go mwanchumurigerelie Bululu nababwatani baya bange nigo barorekane kogenda na kumubwatesia umurwaneli bwe kyamagia DCP oyo okolige kiruge cyokurwa chinsemecho chia Emurwa Dikri na mwanchumurigili batebanga nigo bono batigirira balitobu lyaba kichikura guchikoba bakogenda bosiona koranga kibachikoba gokorwa chuli Diana se koligere ligaiga Emurwa Dikri ne bwata mangana mange sana aiga katochikogenda Innocent ase chisemi Emurwa Dikri kagite mambila lyo bocholi bole gateba kwali ngijisku gateba kwali ngijisku ngijiko koreke chibato muchando bwechibese na koro mugano oyo wagore go mugano korende nimbato mugano kumachigocherero oyo ono nchina tagetegerekera nguyariga ni ndwororo Emurwa Dikri neche koro bocholi bwayo boke litukuri ama ibamanya kibago chora rende umumungu guchikubaga koira libagelyo aro chiri tukuri gora basaemba chetase chisemo chinyumba ya engeno bakarasanga lakini aro chebabigete bidisad bya yelo ono mkwaro umutakano nasoka nero gateba manyete muraigete nigabwete gakorariyo guko kumuga kone ntaramanyi bubya kasinyungo bisabana ngakingo kora ni strategy ya moyo ko bakorigira ibintu bindi igabono chinga kichinde siasa ya Emurwa Dikri buneligereiri mugavana Patrick Olentutu tago kiribu na UDA ya korete nominations wana igentoge ko murwaneli bwensemo ya DCP ribaga kororekana gutwara chinguru asa abantu bali batago getiguna nomination ya kore twara lakini ndangyo ndo manyamange bateba litukulia mbivu na mbichi nali ayo kumanye bwato senja tobetebya aige kiombe ya ibisi na kirogya kwanirete ngage chikaba ya kori bocholioro ntete ndigere page gatana li message gwako na mangane school nakoboli goro yo gwakiru chikura na kire tuchikore school chigago keago se chigaisana nche nana gokero okairo borai nje ngoira mpago impeached yeah tokoteba I was born a leader you were born a leader okay bagateba enchira abana baono ba amatukaya bagwakiru chikura barai baba bagochorwa
nigo bono mwanchu murigiri bagare oteba chenyara ko bachigotinye nchira abana bakorengereri nande mono kunyara ko babakwaga chobora yasa abana abu abake nande mono ise kurigiri iga bakare goteba chiskuru chinyinge boni gachiachire approach asa abana bagwakiru chikura kera banyara ko bakwakiru chikura bayirira oburayi bali bayirire banyara ko bagotia nigo bali babuiru na baro bamanya ko bakorwa enkwana yabo yo gwanchira na babuiru ise kurigiri iga nabo kunyara ko bagokoranga mugano inga yore bantu baitu kuna kwigiri go bali nchira bago consider nenchira bago accept kera gwachorero page ya gatanu limo kukwanerere igoro yobo chori bw'abana maye tigo sengo chabale basaba kibese bakigokorere campaign bagore bitamtam bakoraki abantu bande bali twale kogenda chikura twale chako nyora twachorero sana abade bali go maiteriri kare kera intu twasomete na baboke bati bali go kurigirira inga kyoboete uri chinguru kwa ugo borai abante kamera buno bali gutugambira myaka iri yakare mbari ko bachanda bantu bana babake bati chibuli chibuli aba ke bati na bometara oranyoro gwakira makomo chibuli era gatebe chibuli ji arega lakini ke bati arege mono akagenda agikoreto buli buli uga yarwitera baro primary gakuru tapu maambia ibintu biriya cyete bigasire okuno umwana obande bonoiga okwenyo enyorero mochando mona abatebe ayi kwegure bwa accept lakini rende katochi gukora manchito murigeria umugano nori gaiga bwo ichani innocent egento ndatebe amatukaya bwangu igana rira basaya bange abanafunsi abanga abaiseke kero bari kamba sokonyora bangi basiria magima bo konyora nande bachire usini hotel naro osiri boguma bwaye gakilelesho bakate baniga tumete kurwa sekoro ya kane guchinsa kabaka osiri boguma bwaye kinkwanirago aigantu bwate omorokyo ya makuru asiskuru ya just tote banga Jaramogi Oginga University of Science and Technology aigo manchito morigeri omesiko iniga kurokwa Rianga niga betika gusiri boguma bwaye century obotutukano akurokwa Als Rianga nigo tukumanyigwa ngo muibori oye konyo motomira ga clip gakomotebu na baisike baganiri komenya kolenda sama tukabita chiti kuiraniri abuna narite muibori oya gatwaro bwoba ningiye kogero mwana yo natarangiraniri ekyane na motomira WhatsApp omwana mwabo omumuraka bagakwakiro muibori esiminera kumubolinga kwana gukwana na Alice nali amotebeti yaya egabidi bagenda ali asiskuru asamenyete nabigo bagakirori bamenyete nere simi akamotenga taramonyora se tana gukwana nere usitana kuirana nyumba sama tukabiri kabachi kuikase getaseni kya abanyanyimbo mwanchito murigeria baka atebigwa ngambanya toroboti kolende omuntu naro rasenya getase mochari enkendwe ya mogari kabachi kogenda bakanyora ngano mwana yobo obeteka gusiri buguma bwaye kolento kumanyigwa ngani gaitetwe asinchi yobo tutukano kabaga gutugutua soro sana rweskuru yo ya just igonga amate ya Rianga enkagite Rianga no moksi nyabera Rianga Rianga no moksi igonga na manga gendete kwene kiwa lakini ne egento innocent nda tebe timaitigo sino buguma bonchole ilero naro ira baiseka bange sana beskuru bagusiria magima Diana chetri tai sada isato bage chinsa ibere kantebe ngalero chikazeti chebwata magana mangi bogarorora iga kugotiga noro ngende njira ndo gotiga noro karango tiga no mugano yo kale gukwaneka igoro yo moswatio yomo omosoerete musacho ya sugutakana kiliye kurukwa nga amali agitogoroka dauri kebusi chiombe chiruke chiombe ateba ngatakanete enkamia nkiataka kanire enkamia abayibuli bayengo chiali gwakana yarenge enkamia ensubati engungu nkiatari gwakanire musacho yo no musubati yo amalieta babisire oyama obeirwe lietali go ngesemi bonsi bale abege no bege Islam nyomo yabo nigo yaera esinyencho musacha atakanete igento gekorokwa enkamia baigwana nete gochia saba ibuli baye ono naburu chenga mangana yabeira makongu ngumungina nabako genda busio diri togote baba gusiba te ngombe chiabo konchia na koera nabongo gote ninche nkoretere chialire andi mambie ndosi boronyo roboruire bugachire utatiga lero nya gwatukire gwatebire no choire gasinero no so ero muntu ngatara kana
Chaos chiani Morris Jones. Ndaragenda orora ngiatakanira rindi tinchiko nakoretwo muchando uyu. Kianda. Naona manya innocent. Kianda. Ndine tinchiko muchando. Agiro bete gusiyo buya twabwate jira tuko agiuchio beach passport. Ndero mwajagire go ikaranza magate abanganta getunga kanire 10. Irikare yari ngengana yabagaka. Bagatenga bachikomana chyomo. Innocent mu kotare to muchando uyu. Akana tungi unakolendro muchando. Katiba tiri kukwanire goro ya dauri by the way no nyata. Bono ntawo swase katiba. Ine culture itokoro kalenga chombe chingwa kanu chiarenge. Dana chisemi jichia wengwa njire. Nabo kwarora njire bintu biko. Igekoro. Lakini ngakioko negotiate yenye kugutete tubwate negotiate chomba yo zwati. Ogo negotiate lakini ngotebege koroke bwatiwe chombe nchi akaruru. Chiruwe Innocent. Ingane itubone tiko yekwana by the way. Yeah, onyo muire te ngombia. You are not allowed. I'm allowed very allowed. Wachubuligerelie abaindi barabu baswatira bago. Abuna abaindi lakini atabere gikoro. Nande it's time nonye nintugu sito kozide. Bora tojake nabaindi. Wasalirie gikoro. Ndaratigera abo mwanchubuligere twakwanira mbange negekoro nande chinga kichinde tigangende se cartoon page 12 nigekoro kigaiga etamu ya gatano kabiri. Ate myaka 53 no mumanyete ningo na ndagoteba so help me God nga libaga ndende nilitukuligoro ntwaro chikuru asense ya Buganda kaguta 7 na 22 ya gatano kabiri chikwa bagakora abaganda ngabwate myaka 81 asoete uburayi turaiburwa obabisi uraya Baganda kurwase ekitambukiro kende guchie kende na namono nigo bono na ndamentri tundende kagirete cartoon nere ya kureba yeko represent kurende ngakie bono bagoteba garorekanete tiyaga chiro gabono na bakora imba ko genda nero mupira norabu na chayo gosoli tamu ya gatano kabiri Fonjito muri agatogo kwanira ali agendete kwene kiwa sense media Uganda atoguchagase egazeti ya Daily Nation yakatuni anegaiga egotebanga it's Dangote's decision abarayimbale baikaranstega gumwanchito muri agingora gotengi gego korekana muina taitonte yabara yabumbara byabona boroche batatu bale baikaranste koleno mwanchito muri muinoga igasi baikaranste bagotebanga refinery ndochigane ngakitokoroka Innocent spinning wheel eri kirega lunga South Coast Tanga Tanzania Lamu turikila La Pest Mombasa Changamwe aiga ne spinning wheel mama itite naro chomura ibwense very dramatic agateba matukabwa ngo igantwaligere litogende Tanzania tubeke ekigwanda gyogosibya maguta umuchyo Tanga kurinde ekwamba kororekana Aliko Dangote agagoteba Kenya nchino ibirengere libyane bire nondo che sepotire ndonge bono ise kurigeli bago spin bago nchokana nige sege gotenna no lam lapset no erabu Mombasa Changamwe noere lunga South Coast ye na yo Kenya bado na Tanga noere na wando che spinning wheel yeyo Mungu akulinde akuongezee siku nyingi kwa Tanzania bale goteba ekwente kigego cha gonchoka na timati gosemba kole liao tunakuombea na yuma chitu mugiase ekatuni anere segazeti ya the Daily Nation komeresa tuchetre magachi nsabiro mwanchu muri togendo mutimo kotokoirana tosoe asenkwana yabona man Eje Nensoko TV Uboroso bw'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwoteriko bw'umugusi nigo bwale gosirwa n'oburemi rikomera riburga risamura
bonsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera enyere yabo ya kera litko pamoja. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721 151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutuligisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwaliro oboroso bomugusi boigekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke tibia kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro muroberio bwigekogito hasi tokomera nabaga kaba samwerere nabo igabanye nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro ime yetibi yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi yekoro yeito ime Nsoko Nsoko yekoro yeito ime Nsoko Nsoko ibiengia yakire nguma ngabuna lero Nsoko. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Automatic Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss,
kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindi n'obusumba amate ninki kere tokore. Asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri bono yaikireke wango guikaru arigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima obi. Asamange twakirisimia namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichyobutindu. Kera kama chingatara gaiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana umozubate ya mabwari. Muligereri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngoli na hali ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria Bakalia omoto ya kabwatwa ave bakalia omoto ya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ke miaka sta ngachaka ngotifero po uroira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo muroberio bw'umwenori kiraritukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi ebagote bamwe gose komwelio nero gose kabya maiga yo konyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro muroberio kurkunga amegelio yebebelia muroberio nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagare nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Mwanchumurigaria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gia Nsoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurega se obugatagati bo mocho Nairobi
abegochi county chionsi 45 ase ense ya Kenya eriokorigia kumanya na riaya agendrete ase sector yechise. Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate umwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koretera amangana magia buna to wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso womugusi Tomo chako tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobe to koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV eri etaliane ni Innocent Onyango Eye nen Soko TV oboroso nabo igogo kumanya ayara abega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Umuchomo neno Nairobi Kisi Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira nen Soko TV koigeka chingenjo chyomugusi en Soko TV oboroso bwomugusi magega ya televisioni en Soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyori bagali yabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662 Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene egye Soko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na butambe nigo bagontona Erieta Suarez Amoriri nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga ya blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline
mausa kira rituko rya Jumatatu chinsa ibiri cia butuko ime ya Nsoko TV oburuso bw'umuguzi. Obulimira bw'esiro y'obunda bwense kurere tari nchira ndio sira kurubulimi obiyoke enyorera ibaga lya bene kwaigwa migirio chisemi nobosemia igirio obulimi bwekerero nechikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya wekwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kiretse kuri Jumaine chinsa nibere cya muragoba weka chinsa isato asomorobere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kuri asaberemi chini gongoro ka pathway machine asomorobere boboremi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'umugusi. ase miziki yabagaka eri abantu bakong'akong'ire chinengo chiachakire gochoga ya rumba naboigo ntukwiba abasae aba bakurwa jigenzi emisiki ekogenda bwange bwate chiatalaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa am Mirna nabaralibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mukabora ingerango oyetigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabune mututire bw'ekigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia ogie Nsoko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera kigosori ao obwikiranu. Somo chako bwata itariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyo kolio keraritko olio Jumamosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Ubugima norugendo rubwata mange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka godifero po ngoira samago wani kamanya gutukanga na twali robo ona wacha gitego aya nime yo muroberio bo mwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi tomo chego tengere meroberi ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira lituko nabariki baitu beandrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengali butali no mubwekano kama tinga tara gaike taoni ya Nyamira na lena shauri sangwe
ngaroro moijano umotu bataya mabwari Murigereri bwa Nsoko TV uyu no muroberio gwo kuongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mugoroba gwikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasekerugo orambulete mirundo kunya gusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kiruya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka ngondifero po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali rogo ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kira ritukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi ye Nsoko TV oboroso bumugusi asemambia bono na ndechitire chiteke meronge tatu na isano nemo asemambia yiga nigo togoso ase chisemi ritukuria rere ritobeto gukwanira mangana y'ichisemi na nango ichikobaga otokonya gukwana mangana yu no professor Constantine Matoke Nyamboga nigo ale egati y'abakenya bali babwate chisemi chekerengo kiguru nabo igo nigabeire umurai ase ebirengo asaberega go serve ase chi university na ndi bunandigirire tiga iga professor ngondo chebaga teba ngakwalinge vice chancellor ase university ya Lukenya nagibwakire wakire bya mwenye gitinge mwenye semwabeta akiyogendrede beyond abondo chemboge tebia aboge tebia current employment igore Tangaza University no Tangaza University mwensa chinde montora baratake kumanyanga professor Constantine Matoke nga yarwete kurugusi is good mataba professor muri gusi murabake nabo toko babara nebicara iga tokore tobekererese beyamo abagusiye ngo bakwani once again kagerete nga mune mburego twenyinga no eko salie bintu mobegete gusiba nonse mune bituma chingeni lakini nende mbra totaba nga ne baraka stule twensi muna umutangasachi itokorwa Nsoko TV abatebiri nche nguru kwa Matoke rie Creston Constantine rie tata Nyamboga ombi obubiaru bwana gabule bugirango mate Nyamarambe na nsomerete getuyo gias ni no kutagenda through seminary nkore bia lakini na somete gas na njito no ko be priest okay mugaka gakuru Dominic the late Dominic Nyamboga mama moyare umongina Petronira mongina ondo musiriki bwe kanisa of course ya Catholic asabakuru ka Saint Camila Nyamarambe abange bali bamanyete I'm very sure abane ko bari surprised rero anko associated monone University ya Egerton asana worked close to 20 years in Joro Kisi University ni tuarenge the founding deans and then ekonange Kisi University in 2009 to 2012
Corona bet na to be to Egerton. To arrange professor even that then Professor Kama. I'm Professor Nyamboga. Ngonga by 2009. Because I'm very professor. And I got doctorate in 204. I think then in Egerton I was among the youngest. When you got Egerton, when you got equivalent degree of Gitali. Asama somo information systems. Information systems. Na ndamona mangana na aligiriri mono ni library na vitu vingi. Those are what we call information systems. One of the systems. Journalists have been my students, many of them. Okay. Because it's also a system. It's a system. Okay. So I've worked in I say Digiton for close to 20 years, including Kisi. Mount Kenya ya Kisi nije na Chagete. Mount Kenya main ninja na the first dean ya computing and informatics. And kabe principal again na Nakuru campus, Kisi campus ya Mount Kenya ninja na Chagete. Nkaigora Kisumu, nkaigora nane kabe principal Kakamega. Finally 2019 nkagenda University of Kenya sinakora for 6 years and a half. Lukenya agere muditandei. And I thank you mwanya getinga simubetete na umwa mbwatiseti mugankonya abana bayino muganja mukawanga asama bokane. Okay. And gratefully even the last time I hosted the famous Marema did yakolete bikonaga mu South Africa Simbarati as our current governor aba ajoined the governors which kombwatisi because you are invited. Okay. La 2024 I joined Tangasa after annual day charter. Lakini behind the charter no ninja na rengo and currently at Tangasa you go on the ngo play your role nearly a play the government government Mzee Kibaki. So on the chief advisor immediately akende kokera akonta koleti utararu wasemi bonde bwensio. Of course rende as a professor tindi uriago professor is especially in courses like PhD in information systems. Nogende toka research. Kirichigora area. Asitosomia about information science, information systems and knowledge management. And I thank that class abagusi obalebane and I'm so happy. Masters of Information Systems into bwata banafunzi chikosi na jawa data science ninche ngogwane bintu nebo TikTok ninche kozaranga korek ngotebya bana ngibwena to korek. So I still thank you abagusikuru nacha inamba yabagusi yangechi abakasana. But currently abagusi first year see over about 41 which is good to me kera munanko gende iskunaji wasi na bagusi and ba maite gasi na munanko nyakora na obako mbwati bata ya say Professor Nyamboga we think we can't go wrong. Okay. And there is one most important thing that I think about Evia, you like it, you hate me. Nchetindiko kubimono a product ya any Catholic institution to go get wrong. Okay. Look at Strathmore. That's a Catholic university and Mumanyiti. You look at the Catholic University of West Africa. Look at Tangasa. We don't go wrong. Okay. Because even discipline, we always stop. Even when I was in Lukenya, discipline was stop. Okay. Na no muntu kunywe sigara tarenga kuikange sende. Okay. Mukani. Professor, ine nchire ya moyo gotebanga spectacular working career watwarire na nimono abantu bande mbali turamurangeria iga tumutebi tatebya ngomuganogo atoke takobeka sentences atu narorire kwabere asichisemi sana na nimono kwabere goko twara na kuligerelinga kichi university chikwagacho environment chi university boniga professor chigendete gwitira sense ya Kenya yachakire kwabage korekana kibwate mechande menene sana mechande menge yachakire neli financing and then number 2 chi university chinyinge chiachire nonye chinde watera magana eche chata chikosi chikorwe gogonyora chinde chitabwati accreditation na kurwase chibodi chitine tamangana ya matem kora kwanira ngo chisemi ichi holistic umwana na bagotoka boni gwache konyora no nabangi na bakwa genja guka batata ko matengo yuga agende university neli sakara tu abuguriti. I thank you for that question. You are concerned. Na very concerned no yo mungi no lenkali. Umwana no somire university tanya kuri kwegasi. Aba again tonko batebia so a problem tali beni abana. A problem tali abangi na bali bali nkali.
a problem na serikali yaito because every serikali ne wenete to a priority nanya ko vere country idea lierengia asa na engineer ko veranga a country engia as a medical doctor yokoraki ko veranga so we went wrong somewhere now then the system a year ko festival no a year I'm sure many of you about cheated through njensi business or mete ya our CBC young standard 7 kwenda form 1 to form 4 kwenda form 5 paka si by the time ngo ikali umaito kama na ng'ombe kiagala no ni prema yanga soma tu yango minyokanga tu if you are engineer number 1 in my family tu arugera na minyoka by the time my other siblings ba ko ikanga na arugire na ne ko minyoka ndenka ida na asa ini omo duty se minyoke ng'ombe roje correct inywa maji eyeta era an add of and then our culture change eyera sok so when you come to the system education yangengima ne njasa regete of course ya jagere usakera gero tu bado kaimenyi professor didiba chole tumuna na GPS ebintu bigasarekeraga galia Fred o Matiangi Okengo Matiangi daktari na chitaka tema agataka konyerenda I think through his efforts ntugata bono CBC na CBE bidile background ya yare because I remember I met him in Sweden ekara in the ministers balia chite ko share kumanga kiba kora now where we went wrong in these programs nelinga we program which abane gento ga ko gara bata competitive mo no ko dorangi program ya jeti gachuka more exam oriented a career exam oriented no genda ga interview to ko to weta then a country na le ka sigete ese connect program gete yenembe ngokora history ya sio yogora uchikurikwa gokora siari nande nchiroro rori bawo face out mwantali guchikurikwa ega ikasigete ekanyorekana naende nga ekaroba chitagete abali mon abali kuchigoro mpaka letiki mbayo nande baganza go train bo baganza koliya bali mwo bakobora nande baganza kuba train but again take memono in terms of your concerned nkeringa ekero education network tsara controls nga ngo produce nda bana 200 abana 200 bagokora mbawena tabasoya asigete kiatilibuya osapo nayo kumulira chibesa ntunga gitu ntuango basa boom tu akanyolira nenka yaringe muni moko bantu akanyora lero yeika asigete omwana onyolire yani kwa masomiri myakene weika asigete tubu ese pathway ya tubu risako genda and one year ko lead to thuggery ya lead to corruption and many other things kera bana you know no mubeka azigeta agata kubira no musa keta bwa tigasi aba kubira no naye no banga naye isenangina so ekero kuligererie igo a culture a kind of that culture education dealing ya mono at the same time ekera bana batabwa tigasi they become examples in the community kwa nrango yogosoma yatanganyo ari nyale betanyo yatagasi ngingosome so they don't take it very serious so I am not very sure lakini ekero kuligererie the system wetu achakire bono because I remember about two weeks before we closed last semester was last term na ringe Nyansiongo National School now na ringe school kwa Nyakemincha na ringe school kwa Riambase Erebobasi when you see grade 10 compare na form word I'll tell you you would love to talk to them grade 10 yora bakongumo eba no babe kamo ba more active bachakira kumanya what they're supposed to do and during that time like Riambase and Soko was associated with me you are a young man you gusina jitaganka agankaba na kwerende ne school yako kunata kwerende Riambase watebere Nyansiongo na kwerende na Nyakemincha. Even I was in another girls' school, St. Teresa's Gekano. You see, I'm looking at the future. We have the future, but our leaders, Igoro, should change priorities. We even members of parliament. I don't think they're understanding education ni ninki. Even the MCAs, because Mbali even a stakeholders meeting.
ligera baturange ligera batuangite garo bwangite professor erebuya eregere gokia problem mubwate recommendations zile strong chiko genda against ni budget ya anyway tumakwenda tukwane tangaza university no that grade. Okay, thank you. Now what I'm trying to say, colleague, universities today njigwana teaching men isolated realities. Chigo face the young people in society in terms of education. Because it's when the general for technology, innovation, employment needs, leadership. We have the challenges. Muna wana tangaza nebu ate BA governance with the IT. This one has all manners of problems we have and the solutions. To what the social transformation, even a journalist can look at it from that focus. But now, as a university in Kokolegasi, you would always find Munatangasa Bono, the key is the transformation journey. We are a transformative university. Where we address the future of higher education, we address market-driven programs, a program Now, where we are going, only university, university Stratum. I know it's expensive. Stratum groups. We interview. That is the way we are going, because we are a young university and we charter 2 years ago. These other Catholic universities have been there. Computer university. People look for you from the university itself. Okay. This is because there are market-driven programs geared towards the problems towards a society. Then Tangas as a university, we are also focusing on youth opportunities. Then is a university also that deals with development. Develop. But again, you address how do you behave outside that in terms of civic responsibility. Exactly. And then Professor Manyagu Wanchiro nakogenda kuchibusiabo. Striking question. Tangaza watebire chata mwanyolte myakebere ya itire. Ase okina weji university oyino mwana omoke ogendete kuna gukina bono iga na amaunchule liara manga sector yechisembi na tuakwana wakwaniri challenges chiroro asugo tamanya ngakimoko nyara kaba moko ororanga mwikiranire ibintu birigwenete because mwatebire chisembi chendete gonchuleli usekuri giants chichi university chiri chinkuru mu chando chibwate gwikira boniga babwato mu chando finance cash crunch nerero mu chando kiretageka boniga mutete ko swasa mangana research abana mo basomi batwara ubumanyi bw'ibintu bigenderete nyene information muna watebire nyana mangana y'ichisemi ngakimoko nyora enibo yokogendera iki program chino kibati pa ni university chichi akiri busyo biase concerned hiyo se focus hiyo. One most important thing wana tumanyanga including where previous linare ntwango limoshara wa serikali. Because we have 72 universities in Kenya, about 68 are chartered, or 62 and above are chartered. These private universities, out of that is total, but the private universities could be about 40 also. But most of them, it's about the way by the package. Because Monabono, where I was before a year in Kenya, didn't get the denio. Abantu abade deni anene serikali babu ata actually 280 million batangete because yo wago tumira abana bateko somoro be serikali lakini chibesanjira abana bakuru mune secondary chibesanjira cyo muibuli abana bankurwe party yabo serikali kerego iketo metakoleti tetometi and there is nothing ora kore umwana ochira kwa moire degree haya yaguligero ngane cheko ya diru omanyete is just like a toilet. Okay. No, according to me inga mune passport now what I'm simply saying, what we want to Tangaza as a university, you have 22 congregations. You may not understand, but if you would be understanding, Dominican, Nigeria Capuchin TV, Yombe. Na bikonya binyora chibesa
ligere abakoli baegwa but in the process at first you might we are tipo it was just a theology basasirote na sister boka na we are trained but we want to 54 other programs to attract 54 nationalities abalimu from this national no Cameroon Europe akonyo mwalimu mu Cameroon either repeat so lay now abalimu aba ko aba marketers no nkoragira Kenya tigande tabantu kuruse so when all these people come abago cha mabari scholarship kurusobo abandi na batuara nyora baraba Kenya ngura chibesa chiabo although yalawa serikali na balia koleta serikali ndio very well lakini yo chite kibyake gwikaru chibe na ande ofisi ya yatu aligere nene ojere serikali uweni twanga ekarego chibesa nyone fi egotolenda na ande kole minte binge igotoko ni shoka to correct ofisi iri before correct but bagocha oba percentage gete irigo juwe ka sama tem kiro muntu go ikakole amayo kora matem so when you have these US 10 shillings in Bugatti one you 10 shillings to projects to what and so forth muna bona iga ngo gaje tule nyumba ochororo there is a lady you had sent you during the walk ojito to cover she saw massive buildings there nyumba igere 600 million already our friends we have about 200 million so we have started because you can't wait 600 million you want correct politically yes so strong nas getting out to the friends kurusiko and remember na got a priest no money Mario you have manage the priest are corrupt ADVC finance no the priest you soccer because around we can so they control money ya tinta getiko genda sama igelie kanisa because na bwatama rego cha finance tule sana tinke tuachitumia buronge ligere ndu yeto all hebon wakwanire bya sana sogoteba asenseme pesa problem tubwate boni go ise kuligere libuna gwatebire bya igo wate gocha bakana bakamatemu akorekana kera tualigere ligere 10 abana abuna abakware gukwana fact the crisis asikinyoba cyose pichobora lino engusi okonyora abekire banyore lirube lakini muibuli tabuga tikende pi ngakimoko nyara kobugoli abana from the less disadvantaged backgrounds as a university ndo tokokora akaro goja kuro a very less advantaged family konyorore ngotaka twara lirube that your history mune university ya kanisa abotoko mokonya na ande twenga ngosali bana pina banga naye gakwale me gotema ndicho graduate to graduate actually gotokuru at our sources if we have anything we pay on your behalf origaro ndiko cha certificate cha bana no so we have people to gata baya bande bare philanthropists who are close to us okomote binga nimba training yo mwana ofisi miaka yonse kokonye especially abana baitete byentonye kubatika bagende bagendenka hebo biyabona na professor Nyamboga Gaiga na utogendete gukwanira yegisem chekerengo chi university eko era abana bonsi ipigusire rumanyete lirikale yarengekera gwakuri class nisa tugera sisa na ibiri gwate kwa abantu batere bakuri school era utareke university osome professor ngabinto mbira ababiye namba ite biyabona sura boliri yago igere 066663 inere namba utwakira esimigo cha Gaiga onye kubwate liboli rinde lyonsi onyarako bagoko professor kero gukwanira umurobeli we university ya Tanga bire mirobeli yaroro mwachagete na maigelio ye mwari gusomya mangana y'igedini aba father mwachire mwasoira mangana y'ekisemi mwasoira mangana research watebire chi program wetani 50 na inye na chimubege tororo as we speak right now what cost ichirimo tabachire best performing matumo gusibune karaste boni kama ruba na arakoligigu kusupsego korukira lita kikereta geka I'll take you for a second then I'll go to the programs you get a understanding na kitangaza a Quran of course now as we believe in virtue and wisdom and how best we can excel okonyoranga because we are committed to
education, education that develop bongo, near brain or knowledge, develop value, leadership, innovation, and service to humanity. Accompany Beyonce to look at academic excellence. Here we have with a lot of leadership and social transformation. Perspective and graphic work order, Ojujaga now on again we are dealing with what we are preparing students for the future or for the past. Now here the world is changing. Kina kitu takwana. Omanyanga ntukato na artificial intelligence, AI. Na yana bugo karansora olikerwe lakini to manyanga rojo divendi ya rumo muchinga. Muna anje ngoma ya ebintu yokwibeta no likezo ngiona ngomanya igende ngokebeka kanda actually ngoko AC omuntu struggle tengo moye kiara nyo kutikana no buchinga bwao ndo automation to digital economies, globalization, climate change, technological disruption. Beyond CEP are ranked in the 54 programs. So like intelligence to Quran, those are so many. Out of those, effectively we are running about 12 because they are more driven. Yoko manyanga go chibeke tali basoe. One of the marketable program. Omwana no na yale ngoko takakole. Ne riare rigerie emeremo. Eyo ekoro data science na artificial intelligence. Even Instagram, that's where you are. It's the new space. Yes. Karoka was in Israel. You really don't need to take your Moroire Israel. Only you should be connected. Medicine yao, not some good of computer. This one. Oliekara ukwana na ekorualia. Ukwana through computer gotenga agenda koreka pako kore operation. So data science and artificial intelligence is just no. I remember a week ago, a friend of mine from USA. I come nasita, bakolete an aspect of data science. I just went to groups. No matter what in America, I got colleagues once a week. I got 4 times a week. Like to 600,000 because we should have 800,000 when I go. But you know this guy. Loro jele ndakarwe conditioning ngo karanza nkuli chibese chile kitiko yandara ndiko andalira bali ya America nyinge another cause na akusiwa minto mbabwate problem na ndina bungu address bono asikia ne ya nursing yongo inada basinduje bwate oligerelie abasoeta karona nyana usiti January class yekyo out of the entire class abagusiba mwiri one tayo ne school kirinko genda chi principal chiakera abana bono iga September na abanyangote no yonga no bwate B+ ikiri omwibuli mwana otako genda nursing last year the results to me ndiali agaro no 10,000 A minuses there is a question mark A minuses bali bonsi mabale nursing because the nursing class is regulated nursing council. No, education eko kwa abana 50 abanga kabisa kwa 70. Assume universities in Kenya are 20. 1,000. We are looking at 10,000. As a medicine class will take 50 also to 70. Chiri very popular courses. Chiga chiwa address and abana age address mbali babu A of 82 A ya 79. I'll tell you chiskuru chiricha no genda kole sachu chocho study yote abantu our A's don't merit to go to a medicine class nabo mwako ko era no chiagusi hebo the A abantu enguli kubarali gaseti mbali kabu 84 Professor roboti kwa rule rwose umubuli bumbu guzibo de babiru arareka de ko to no tali abagusi I'm saying in general tali abagusi boka but I visit those our schools I love them if it's kids school I go there you know I'm saying go and out of this quarter binde bide bega ora kumisana but I'm saying 1 for
au bako ba very rare na mugusia otoka Mombasa kanyibugate 83 bako ba very rare echi nyinge chiri 79 na 80 abwoko nyore kero chire kabire iyo either chemistry table A kuse biology ni chibugate chi minus to kulfa to qualify for parents very clearly bako nyakungagara chimbonti kambate bikurwa through Soko TV omwana oganda BS nursing asebono ganyo ubwate na atwari C+ abongo kwa alibaga on condition ege songo nege Swahili at least na wale C+. Biology on standalone we go to a C+ minimum. Maths standalone go to a C+. Go kuboru maths oite physics. Ebiyoko nora bitako tiki bitaiyo. So na bombuli atango mwana nega aitite diba awo tumene results dipuligere oligereri omo advice to an alternative course. Again tongwinye kotakira yaba kwanyora requirements ya bibuli ba minto murega usa abana bali batotegererete ekero gwakorire na mongo kwali baga no chutu aredi ekero gwakorire ngayo chikuliku utenjoja guita na ine kera the nursing council will say no ngakigwa yes wa kwa tugasomya umwana lakini agarachi wakora umwana muna narombo atbono umugusi wate manasi gaso at nursing without competition so nimbo hata mabagano na bacha through you na bongo kwa mabagano ino mbono gantara sokuru studio aya bakere jisimu I would do it pay application mbatumira application online ngo ike university ni shuli ruba mangana yakore aere mwancho muligeli ko igure sema bia bano professor obanirege tekerere iga sobwa no mugusi na ndamano bali batagete ko enda chikosi ni cha nursing na bogo twakere simigo chaga iga studio number itere 0788666663 chisemina chio mugusi yabegete bosio na ndamano na chichia nyara ko bachigo turusia kurwalia sumo baruri tubwa bake na tuanyara ko batu occupy spaces tiri abantu bakwego kali nakora mugusia saberete na ndamano bunu igwete professor gukwana university ya ikurunga tangaza university nigebwata maigelio yege catholic na ndamano nabokuba onye kubwate kubuli konde na aronya ariko bagokubuli professor wakwanire binte binge sana ya ndamano igoro yechikostiribu na gwatebire paka gwatebire no namabaga gutokoro na bintu binde biri gwakwanire ntobwate communication and media studies they are very popular ntobwate naenda agriculture with the information technology gochaka from September education science is always there education that's nerororo tindiko kwana about the theology because theology yaito ekerore nduntu convert yende bwensi nduntu ko noba mu Islam paka Islam ko soma baro nduntu convert we don't convert them kera a degree on eroko or address but again you go to get a theology because I've been she passed angel chiangakere the other day of Seventh Adventist it's okay. Our theology is quite lengthy, but then the mainstream, what did you through a seminary, to in a Catholic institution, you got a theology as a degree. You got a BA philosophy. After BA philosophy, then you will come to theology. Priests they are not simple people. I just congratulate our priests. I have a PhD, doctorate. I have two in Tangasa through my influence. I have a doctorate, one in theology. Okay. So each program each charaka na kubachingia sana na ndibuna gwakwanire watabiri gore HBS njiri expensive. No, we are not. We are the most affordable university. Ekona ngelu Kenya na gatabiri abayiboli, we are the most affordable. I'll give you an example of nursing. Ekona introduced to Kenya, ona ngo charge 115,000. A semester? 105 a semester. Ekarona ruoro wa Yesu kipaka about 130. Lakini iga because we were beginning and iga asende bono otuacha ere 110. 110. Nursing umwaka oye is not like the normal courses. Abayiboli mbagwenta bamanya koruwa na medicine naboyigo. Nursing koyekora goyikokore 12 trimesters. Use 12 terms. A trimester yani etamu ya yemo ibere muna tuwaga zombira school 1 2 3 nalio kokoro mwaka so roughly omoiboli wekatu are about 350,000 akoromwa mwaka ekaroko and one of the best universities of course njiri chingia sana as a medical muna Aga Khan nursing is about egeranga 700 elfu mwaka dombaliko ko heberali is either na bogo join usoge ogende but into because we are a humble university ndune university ya kanisa rozi ngora to amole sadaka na inda otokuru sadaka
Sadaka. Kwaro twakonya abaibuli. Igo esbono igase chikosti nyinge atore most affordable. Kiagera a certificate is 18,000. Etamwe yamo chitamubere. A tuition other charges in kutoka Chirororo. Lakini as a tuition ige a certificate is 18 as a term or as a trimester. When the diploma is 28,500. When the degree there are two types. Tobwate ya 54 sabana wa coups olio go isaponza munaye kera na bokora kana rubwate chibesa 77 kera restated ya wono lakini na bongo banner beat na kuligiri chibesa kuru coups yani kuru help then masters to charge 58,000 PhD 68 nchiro chikuru kwekera siestico ichianya saa kolime kabisa ichire very expensive PhD ya theology is 105 68 necha sivo yani abantu lende muna totally menya sa 100% bali baraira ka dreameti yeso bali banda bada dreameti ndagete nyepusa you know there are many other things. Professor, I think kwarabe kire samagulia you of course mubwate poto ina sabantu baranya access information nande mubwate enchira abantu baranya ko babago kwana nine igento girete te korabul professor Tangaza University egere langata Nairobi ataro Ron Rangata South Road. South Road. Mubwate chinsagi chenu? Chinsagi University nyingera ne chinsagi batagete. What we have done again to keriuma eteka ko ne chinsagi it's legal. Ngere legal but it has made it legal. By law njitakiri ekero Dr. Fred abete Minister for Education. Why chinsagi chiri the quality of it, learning chikobo. So why Tangaza is powerful, we have branded learning. You don't need to go to Rosagi kurunyomba na bagoso ogosoma. Abantu muna bambu at the mature entry muna bali mutu ata bangi sana ko yole class babu ate virtual platform. Again to go enda Tangaza you kana mate mwaro ikole ndwe jiro no tigare nyomba ga ali na mwana akulike wodora David boro lewa PhD tunana bali mwa baba primary ntubu ate diploma chi upgrading aba bate P1 they don't come kiagara why should it's school based school based ntu ate bangana school based atonya wegete kaba evening school based learning yale lakini kusalia alenge mechi because mogana mwabe kambi kwanyora monyo mire lakini mintu mongo nebya ebya so as a church video to abikante na and just find out achi university nge chance bija chanye tigete wono to go chikora smart online every day also Monday to Friday otige Saturday no wako soma 5 units one talk roads and kwamo soma 3 hours 3 hours go at the end of the day you have done very well. You have done very well. So that bantu banya watango yo gara have backed. Na ande mbale toko somi directly karongo somi inde connected to a screen ole nkaga ali nyo mbali bange like for example nyo mwalimu ko kora chemistry na chemistry abana ata ko lele bika marago okumobeke class yeke lakini kwa moyo timetable in advance so that titago in convenience school yae omanyanga between this time na this time ngoso andekera ekerasi no ana bantu be counting bwate ekerasi bakora chaba data science that's why ndiko barangere guru account you just teach them directly kwa bali kwelende kwa basomi virtually na ndo mwalimu igende kwa tena basomi na abana bali ba physical no bakalti no bali ekarongo kuboli question paka murangeli nyole guru for example uzenya koni nyakoni kan contribution ya onerelie to tebi you because we are engaging okay uta engage you are just lying. Okay. Mwancho mulili kwa igule ya sema mbia bono natogenda tegukwa na igule chisemi nande natwatebire chisemi chichi university chisemi chichi college cheito mugusini gagenda tekuligi chisemi kogenda bali isko kogenda bali chinsemo na namono nyugutete komanya kende kurwa se college ya bini university ya Tangaza professor no ale gaiga naboko mubulie namba itubuna nago tebigire 0788666663 enere namba otwakira sema mbia bono ubekeli boli yao na isa chinde na bora toko mwana nae wakolera matemu notete kwa line choir ige ntongere gusumbwete professor is best placed ke kogera
osomire chisemi chiri chekerengo kigoro chiri chi university chionsi ororire ngakichiko bachigo chake kera tugukwana igo nabo konyara kwaba gokonyora nga kwamanyirikeri gwatagete na insa chinde notete koini kwaya usene kosikete gwatete gokora turayenyora kera bonere kamineyu nabo konyara kwaba gokonyora libaga lyugukwana tiga professor ndari goyonkia kwana ensoko bwakire ngaki ngaki kwabokire kinyagora In fact, it's true. University. In fact, Okay, thank you so much. Sana. Ndabanga girete abantu baitwa transmission baligereri nande na ronde nere nalika na boigo na mukora adjustie ase area kero wadi just area yago chinga kibune chige mbura yonsi netwete gusi abakonyora chinga kichinde yaberenga no muchando bera professor kwigure igament risegetulia goteba tenga abana bande baitu nichisemi chigwatebire chia CBC na chia chire na chichige chikoba chikulibia ase mechandeli twabwate bezinini watebire ngenga kili ya ino mwaga na uranyore muna bono tuliga otoe ngombe tujigo kama abantu badira boturasi sana. The same thing applies nichi abana chi degree bagosoka na chirocho bakabia mwana bwate first class mwana akolete biya sana practical side yo gukora ibintu gichiko muchando gwakwanira muchando whatever artificial intelligence yakire gwakonya chisemirende chiba wororo chibera isi asabana ku understand na commenta material of course yeli konya batabwati aki abana batangaze kera bakwenda job market no kirimya kebere. You are right. Kwerende munabona abana baitongocha bare this afternoon you would engage on the call what compare na sena with before a difference ito de ne mono lakini morari bare biasana discipline bare biasana the class in kerikomisi lakini no ana sena ringa instilled that but I had so many students go to Korani University about 9,800 students. You know, this one is bit of close to before. Lakini bono gantu bwata abana babira bangesa abangesa now we population it is about 4,000 now. And you remember Tangasa said maybe what you would allow me also to parents. Our parents here abange bakuiranga omwana karaso meta for example base school ekorukwanga gose nyankororo primary and bamuira nyankororo high school bamuira nyankororo university omwana otaligo cho make a network at all actually listening to me becomes a villager. You see, like if I tell you my story into at a time, I've crisscrossed 42 countries, if not more. And even my learning, apart from Magusi, was in primary, Jietebogere, Nkaira Nabuluya, Ngaja Nairo, Kenya, Nkabugata, Nkagenda, elsewhere, also met a continent, Isatu. So meaning I have friends everywhere, everywhere. And the key to me, I don't lose friends. And I can't lose you. Let me tell you. That's how you could find me here. I don't lose people who are friends. Why moto yana na bonga balia bakoro tigamba beko na balia bagocha tigamba accommodate. Now for example ngwa kwana intombiro mayeto muibuli kale ngali ara kuminga data science and artificial intelligence inki. Artificial intelligence nyirigere bono iga okonoranga na is already transforming bank, healthcare, security, government services, education, agriculture na business intelligence. Ogenda agriculture inakuwa na with IT ndubwate ndokurunga smart agriculture. In Europe if you go to countries like Sweden and Finland
bantu mbali konya kulema muna roja kuite bintu ga they have smart farming ere more vertical na boko grow food in your house for your own purpose. You know they believe in greenhouses most of the time of the time. So, but yeah we call it nyakoro kanali ne jiri and so forth omole mana anu musinga na banga ne client teba ko sembonya matuta bukira ngorogoro just have two big guys who have tractors. Not everybody should buy. If you go to the bike da bako akobakonya chiombe dalinga mochi eliminate. They are good for meat e yokoro sia ngombe ngiyega ndara lisi isiko e chinde they are good for meat ili bagato konya ko jita kelenza to konyi jimwani saidi ntobugata esa agriculture with IT precision farming, agriculture data systems, digital agriculture markets. Na yabano yani message normally yoko no rabo bantu bali kumanya the message here. You are positioning abana ababake konora new opportunities. Na yaba in communication and media mo kore rolera na inu. You must go beyond the traditional media or broadcasting. You want mo kora and congratulations. Ntobugata digital journalism. Ntobugata media storytelling. Ntobugata social media communication and content creation, strategic communication. Now, ekerogo so mibi ntomune muna astangasa, we prepare students by evolve within the environment. Telling us more and go tangasa, ogenda go kora ebintu mbiro ogokora biko konya kiromo. Trying to you ask me another question that Tangasa as a university we are not simply training abana but again we are training students to seek employment. I'm saying we are not simply training students to seek employment. We are preparing them to create opportunities. And I like Gisharu of Mount Kenya. You know, if there is Kiss Mount Kenya, in China. When we were rivals at one time, you know me, you give me a job la hongo tigange. Never so ko mbegero mobu ilenga kwanga. And then gaitoro most gizi university ngatwala bana 3000 yali. Yerege sonsari. So that time, this time you know campuses were put off. It's just about your campus one. So you opportunities, you solve problems. You will be able to innovate, or be able to lead communities, or build enterprises, or transform society. That is where I'm saying watch space. Tangaza will always be ahead of everyone. Just come and even just come, we take tea. You will tell me this is a university you missed. Okay. Wanchumuligo igule. Unatebile Tangaza University asfodo agotebanga kerutete system chindonge na nde chibugate inchiro chikaba nayo muntu responsible ntebiringa tatageti ko igwo muibi ka kutangaza sabana asomire professor nabana bange wasomire sana no banke baiteria samaboka una watebire and I can mention them. One is Cecilia Mbarire, the governor that was my student at Egerton. That was my student at Egerton. A number of journalists, very standard. It's me brought them from the streets. They are on communication. If I mention them, there are so many, including lawyers. Kere professor go kwana togo tegera na kurangiringa ya no babugate chinguru yakara jisemye gara chia gore chinguru authority dero razo ko gambere gesa kukilikia wasomire no maana ko igure mwancho murigeli munatogenda tego kwana ne chisemi chito togo kwanira aiga segeta sendo chichi 322 maiga chinsa isato professor chinsa chigenda tego mnyoka sana bune jam nera yakubugata togo koro murubelia kera chiri chinsa isato nenusu nintagete torarigere libuna bono gwatebire chikosi chirororo na annemono buno mwana mugusi gwatebire gwachakire kumanyomo barorororo muchando karani chinyumba professor sabana bakorara tiangi address ye yono na kinataka gotebia baibuli bausi na ende bali batarabo ko soba bokire no mwana oli omino wono rom you remain your mwana no mugaka goro mwana mama mino gikagoro ko mwana no yani yo anko nabo musinini kama ndo mwana yogote ole aseke gusie sama skaniale ekero cha Tangaza is a very simple process ayalina galiende yons kurugusi azagoro kunga CBD Nairobi asenyore ene Transline China Coach nyore gali gorunga na boka ne igenga muneke gusie rieta na boka ekero kwa linde gali ngana boka is 100 shillings mpaka Tangaza gere itaigoro este ayo wadaga Tangaza ko chwa tenga tuikire stage
Korwe stage hiyo could be about a minute to my office. Now secondly, a problem bali bakochora chiskuru bono iga. Chiskuru chiko toka Rangatha's constituents chire chinyinge. Nando kare bolia nyole chire chinyinge abana no bagosoma ngai bamenyete. Kera kiro muntu akara ko ngarangata akogenda gusikaren ngo bakomanya alina machora amenyeto. Yani abantu abane amanene amachole ke gusina abantu abane ali agweta iguru. Lakini yero bolimo ekero ko no mwana ali multimedia noere cooperative university noere Catholic noere Tangasa noere. On the other side, no konyora then ahead to Rongai, the other universities. But omamanyanga estate Gataka is a walking distance. Estate you know wana bomurabonzi o compare chiwe sabakuru kwerende omutienyi the same month na bochinga chiwe so mundara pay SA hostel ya University of Nairobi iyo konyora chira about 6,000 bono aligo bakuru 4,500 enyanya igeko risiringi sano chingeni gochiko gorulibwa siringi sano ebituma no bire chitinga chire omogusi nanje to bukima ngeko roko yiro mwana wesali ukikoragira so chora tangaza aje to ebe my responsibility na Professor Nyamboga njiro muntu ndera abana bachite bonsipi oyo motika kwa no renkabone rusabale bachite atabe ngana muligire tie nyumba omwachete nkaba settle on the spot anda bana bagusima toja in style oyo ababuwate pakisanduki mo pakubuzi bakorate boro ekeburugo kero ona machanga gora gora ndura nywa yuma chochakira paka machi tali problem actually no abana bonspi baga soma university jire langata bamenyete then secondly transport in 50 koru university mpaka ororo ekero gwa kolire birasi area gokoenda namago namaguru you make an exercise na yoko more health igonga accommodation so that problem lakini abaiseke tigandari gweyo nara igo korora kire sana turamanyanga nkiatete kumuhuri nsoko bwakire hello bwakire ke yelio gitokwana bono ningo tokwana ere semambia bono oyo semu kurbogirango nyamarambe profeta Nyamboga eyo ino mwana minto mate yagenda gusinaenda ira bana baba gushia barangeri mono basoe university yae. Asante sana ule rugungu ona virubudu wa utaka zitna about talibonsi ndama so intact muno gongo wa munyo amor bidegira gusiti de komisendo no okay so what I was saying abana baisika banyaruka mbanya gutwara problems na abandi abachite parents ba bange gocha bagenda bio university being a Catholic institution ange chionzi njiri gotwara njiko utwara chi hostel chibwata abaisike na abamura so priority wa atu abaisike because they are vulnerable na barabu bwata nyumba chiabo nyumba chi self contained na yo ranje mo utakamenya babere na moko menya batatu na moko menya room we oyo within the university enyumba no na ya ko byanya go bwata abageni ntebi nko bangire bararo because oyo isiko cyo koraro muiseke tali mumura is only 2000 eka libonye kuchandika my town yogirita hiyo CCTV noere andi chichibwate dina yani itogorokanga boarding era half board okoragira marogone we subsidize okoli andi sister room ya kabisa kurwali mate siya okonora bakenzwe kwateki no takaro ne chimeno okonyo okoragira byoga wakubinga nkiye Professor babia bona bana nganya bali baje koli manage oyo kolina bakolia so maybe because of time maybe I would want to if you allow me rush with one or two things then we conclude because of time maybe another time abana ndingoja gocha sisi nago tenga bono enyuomo yisire kokora yisire ko between you and us and de ko gendale kuruona. Now I'm saying again don't get got into as empower into student empowerment to partnerships ichi ndo cha kwanya ora chiko konya abana bali ko inyara kabisa lakini omanyango mwana njitumia no tell parents koro moibulyo muya omwana otawena ati abe mechanda asole kwanya orobwato omwana omose babere mechanda somi omwana o nyano munyaruka masomi nyano mumura masomi equally abana abantu acha kokonya
lakini ki abaisike ngoraba baraba ya sana ore ngana kana nyiro mumurande abaisike bakonya parents babo mpaka omweli bamurato jatwa nyomo bakungwaza orotebinga uchinga motikitika na baibuli baino. So we encourage everyone within the university to encourage everyone to become an ambassador of the university. We also mentor our students, talk about fathers to the students. Then again, we collaborate with people like you so that we become more strong. Okay. Now, something again that we shared from a distance, we also run TVET. Okay. TVET, we are also very strong. Technical Nyasaye nancha, centers. Nyasaye nancha, tukaba registered officially na serikali. Lakini bono tuliko tungatangaza, within tangaza within, lakini yuko tungatangaza University TVET Institute. Headed that is what within the university, it is a space. Headed ne principal. So in between, we meet on other matters, but not directly. Toward meet abana ba craft, toward meet abana ba certificate, a year D plus, D the lower one at sun. A C plus, a C in for, I mean D plus, C. Abuna ba certificate go 18, but again we have TVET trained teachers wa correct. Bako basomi. Uma yetu ngo anacho somi mundo TVET. Bana bara beta eta matem. Because our approach is different. Ko ikonyo mwakolete o trained kabisa. Then something again that even when we are here, we are no more advise politicians. Mbawena tibanya kuramana. You know I'm saying at our level, abanda wants to be to basometi. I would assure you for free. Abantu abonse bintu basometi. Ntu basometi bakoramaba abantu. Omuntu onyora usinechibesa kabichiro mubuko banza kuramana isikali. Gusi has not done very well because of invites. I'm just requesting politicians baito because ni no antu baligere tinkali na baba cholete. Can we spend more time, or can we avoid spending more time in politicking? Politics, as far as I'm concerned, is important democracy. I have a politicians, whether you are an MP or so Kabawa an MCA. After elections, leaders must focus on service delivery and the development. Then there is nothing much you can do. Asante sana Professor twarakwanire ni maitana mangana mange ande bagatebekere Professor gukwana kiegora ni tari kunaga chakirete na chimentementire na nemono gwakwane na ndi ni maitana mangana manga tigara ntete tochitulgiri bagana ande Professor specifically togo chagaiga na abana tuligire nande tochi mapema tuchake gukwana bagusimba batware inquiries cyo gutaka kwigwa ko rwasore mbiya mono sana nyasago sese ni esemere mugende tokora asabana bo mugusi na nemono abali baito mwigure hosumuligiri kwigure nabo kunyara kwa kugukwana na Professor namba yawe nereta kire ntagitoye beke gabo abonkuba by number namba yana egere 07 gosen kwaneke gusie noti isana 07 176 98 303 07 176 98 303. Chisoko ngakere simi ongakere between saa 3 ya mugaso mpaka saa 2:45 ya butuko. After that tindiko receive simi because ngo takana nje na koraki. Okay. Natimoka. Na ndi tako ndigere tako SMS yan tako ngakere mystical ndikira no ne litali ya mere message ntenga ninche kwa nyu through the Ensoko TV timbwa na bongo wakera bake karo ndikere message. Okay. Thank you Ensoko for hosting me, and then the key korabu with Ngelinga watch space. Tangasa is the most affordable university, and then we address holistic education na family. Okay. I wish everybody litukuligia. Mbiya mono sana Professor urule namba yaye kwa yegure mwanchu muligirili nande kwegura tebire chinsa chiriora mwakire simi chine chiyo
ichiko tebu ngama chiko na marago ko bagukubwati ko naliyo chiko bo mwanafunzi umuye nchinguru ku Innocent Onyango twalinge na Diana Ndemo wono chabere chinsa 333 kwa niaba ya kikosi kyose twari kubwatirana gekora na John Kebati na boigo Ango J nabande bonsi pingote bye bye tumirane nande lituko lyangyo elitunyara kuba tokoba asumurubiri gwensoko